Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ишиашоу аефир аҿы иҟоуп апрограмма «Аизара». Есԥшьаша абри астудиаҿы ҳара ҳарзааҭгылоит актуалра зцу атемақәа, ҳажәлар рыҩныҵҟа ацәажәарақәа зхылҿиаауа ажәабжьқәеи ахҭысқәеи. Хымԥада, амчыбжьаз зегь раасҭа иактуалтәу темоуп ҳтәыла ахадараҿы имҩаԥысуа аиҭакрақәа. Урҭ рылҵшәақәа аамҭа иаҳнарбап. Аха угәы узырхьша, еиҭакрада иаанхо ҳтәыла ҳхатәы бызшәа апроблема. Зныкымкәа ари астудиаҿы иззааҭгылахьоу атема ҳаиҭазыхынҳәуеит уаха. Уахатәи ҳаицәажәара иалахәуп Баҭал Ҳагәышь, абызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы. Адгәыр Какоба, Аԥсны аҵареи аҭҵаарадыррақәеи рминистр. Беслан Дбар, Аԥсадгьыл ахь архынҳәраз Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы. Иара убасгьы Русҭам Аншба, ЮНИСЕФ Аҟәатәи аҟәша аҵарадырра аспециалист, Иури Кәыҵниа, ауаажәларратә усзуҩ, насгьы Ирина Кәакәасқьырԥҳа, апедагогикатә институт аиҳабы. Ҳтәылаҿы имҩаԥысуа аиҭакрақәа ируакхеит абызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ҿыц иҟаҵара. Баҭал Антипа-иԥа, шәара абри ахеилакаҿы шәуаҩ ҿыцуп, аха иара апроблема аганахьалоума, иара абызшәатә политика аганахьалоума, кыр аԥышәа змоу уаҩуп. Еилыскаар сҭахуп, ауаҩ ҿыц идеиа ҿыцқәа иман дааит, хымԥада, изеиԥшроу иара абарҭ аидеиақәа, убарҭ шәырзааҭгыл. Иҭабуп, аԥхьа иргыланы исҳәар сҭахуп, ара ҳаиаанӡагьы ҳара ауниверситет аҿы аус аауеит. Ауниверситет аҿы ишыжәдыруа еиԥш, Владислав Григори-иԥа Арӡынба еиқәҵарала раԥхьатәи апрограмма идикылаз инақәыршәаны аусура ҳаҿын. Иҳадаҳкылаз апрограммақәа иҟаҵоуп, абжеиҳан аус зуаз аԥсуа бызшәа акафедра акәын. Убраҟа изныкымкәагьы сықәгылараҿы иазгәасҭахьеит, аԥхьа иргыланы азанааҭқәа зегьы рҟны аԥсшәа алагалара, аԥсуа бызшәа алагалара, нас аԥсуа бызшәа ишаҳҳәо еиԥш ани арҵара ҳәа акәӡам, занааҭла арҵара, иаҳҳәап, азиндырра аганахьала, аекономика аганахьала, абиогеографиатә факультет уи аганахьала, убарҭ атерминологиала аҭҵаара ҳаҿуп, уи ҳаҿушьҭеи акрааҵуеит. Иахьа сызхагылаз, иашоуп, иҵегьы планқәа исымоу даараӡа ирацәоуп, аха уи сыпланқәа аҟаҵара азыҳәан аӡәгьы игәы иаанамгааит, Баҭал Хагәышь дааины Баҭал Хагәышь иҟаиҵоит ҳәа. Баҭал Хагәышь ҳазегьы ҳаицҿакны аус анаауп ианыҟало, избанзар уи абызшәа изтәу аӡәы итәӡам. Абызшәа зегьы ҳтәуп, ажәлар зегьы иртәуп, ажәлар зегьы иртәызар, ажәлар зегьы ахаҵгылароуп. Еилкаауп, ҭабуп идуӡӡаны, даҽазныкгьы ҳаиҭазыхынҳәуеит ари атема. Адгәыр Пата-иԥа, абас еиԥш азҵаара сымоуп. Лассы-лассы ауаажәлар рҿы иҳаҳауеит абри асистема, аҵарадырра асистема аҽаԥсахыр, ҳазнеишьақәа даҽакала иҟалар, ҳҭагылазаашьагьы еиӷьхоит ҳәа. Абас еиԥш иҟоу агәаанагара шәабанӡақәшаҳаҭу, насгьы иахьатәи аамҭазы хәыҷык астатистика ҳазааҭгылар сҭахын, аԥсуа школқәа рхыԥхьаӡара, урҭ рҭагылазаашьа уҳәа убас иҵегьы хәыҷык инарҭбааны иҳаилшәыркаар сҭахуп. Иашаны, иахьа Аԥсынра есымшагьы абри абызшәа азҵаара анцәырҵлак, иахьҳархо, ахарара здаҳҵо аҵараиурҭақәа роуп. Ус еиԥш ишьақәгылеит аԥсҭазаара, аха есымшагьы ус акәӡам иара апроблема ишахәаԥштәу, убри азгәасҭар сҭахуп. Иахьа ҳаԥсуа школқәа Аԥсны зынӡа 155 школ иҟоу рҟынтәи 54 аԥсуа школ цқьақәа роуп. Убарҭ рҟынтәи аурыс школқәа 45 иҳамоуп, убас иҳамоуп аерманцәа рышколқәа 25, иҳамоуп аԥсуа-аурыс школқәа еилаԥсаны асекторқәа ахьыҟоу, аха дара абарҭ ашколқәа рыҟны рӷьырак, аҵара зҵоу аҵаҩцәа зегь реиҳарак уҳәар ҟалоит, аԥсуаа рхәыҷқәа роуп. Иара аурыс школқәа рҿын иҭакогьы ԥыҭҩык налаҵаны. Иахьа иуҳәар ҟалоит, иара аҵара асистема адунеи аҿгьы уи аҩыза ахҭысқәа мҩаԥысуеит, еиҳа-еиҳа ихьысҳахо иалагеит аҵара асистема. Уи, хымԥада, Аԥсны ианымԥшыр ҟалаӡомызт. Аха абри аԥсшәа дырҵара ҳашколқәа рҟны имҩаԥыргалароуп. Иахьа ахәыҷы аԥсшәа изымдырӡакәан ашкол аҿы даннеилак, абри ашкол инарҵароуп ҳәа иҟоу агәаанагара зынӡагьы ииашаӡам. Абраҟа еилкаатәуп ашкол ззыҟоу, аԥсшәа ззымдыруа, мамзаргьы даҽа бызшәак акәзаргьы, убри абызшәа мацара дырҵаразы акәӡам, амаҭәарқәа еиуеиԥшым дырҵара азыҳәан ауп изыҟоу. Иахьа аԥсуа школ ахь аҵаҩы актәи акласс ахь дноугарц азыҳәан изымдырӡакәа, дыԥсыуахарц сҭахуп, аԥсшәа иаҵар сҭахуп, ишәырҵа ҳәа инапы кны дааганы, ибзианы аԥсшәа здыруа ахәыҷқәа данрылауртәа, уи ишахәҭоу еиԥш аус азырманшәалаӡом, ибжьнахыр ҟалоит иаҳагьы. Ԥсышәала ицәажәогьы ацәажәара дагәоуп. Ҳара убри азыҳәан, ҳәа ҵыԥхцәа ҳҽанаҳшәеит, ахәыҷқәа нас актәи акласс ахь ианцо урҭ аԥышәара рахыжьра ҟалаӡом, аха рыԥсшәа ахьынӡаҟоу гәаҳҭап ҳәа ус инықәырԥшшәа разҵаара ҳаналага, зынӡагьы аԥсшәа ззымдырқәоз иаҳԥылеит. Абарҭ, нас, мҩак азыԥшаатәыми, рхәыҷқәа аԥсуа школ иарҭарц рҭахуп, издырӡом ҳәа дургьежьыр, убригьы даҽакала еилыркаауеит азыҳәан, шықәсык аҽазыҟаҵаратә гәыԥ ҟаҵаны иҳарҵап, нас актәи акласс ахь дҭаҳҵап ҳәа ҳҽазаҳшәеит, аха иамуӡеит. Избан акәзар, шықәсык сара ахәыҷы ицәсырӡуама, ишакәхалак ишәырҵа ҳәаны иалагоит. Абри аҩыза азнеишьа ҳаманаҵы ара ишахәҭоу еиԥшын аԥсшәа дҳарҵо изыҟалаӡом. Даараӡа ибзиоу аҭҵаамҭа мҩаԥыргеит абыржәы ааигәа ҳбызшәадырҩ ду Виачеслав Чырыгбеи, ҩыџьа аҭыԥҳацәа, аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны аус зуа аспирантцәеи иареи ашколқәа ирылаланы, иахьа абызшәа аҭагылазаашьа шыҟоу, ахәыҷбаҳчақәагьы налаҵаны. Абри иаҳнарбеит, иахьа ақалақь аҟны иҳамоу ашколқәа рҟны шамахамзар 50%, 60% еиҳаӡам ибзиаӡаны, ԥсышәала ихәыцны, ԥсышәала ибзианы изаҳауа, изҳәо рхыԥхьаӡара. Ари даараӡа ауаҩы игәы инамырхьыр ҟалаӡом. Аха убри аамҭазы ақыҭа ашколқәа рыҟны имҩаԥыргаз агәаҭарақәа иаҳдырбеит, 100%-к, ну, иҟоуп раионқәак, иаҳҳәап, уажәы абас Пицунда, Лӡаа ақыҭа еиԥш иҟақәоу, убраҟа изыҟалаз ус сыздырам, 40% иреиҳамкәаны аԥсшәа рзымдыруа ахәыҷқәа ахьыҟоу, аха 100%-к иахьырдыруа ирацәаӡоуп. Аӷьырак ашколқәа рҟны ақыҭаҿы 100%-к зегьы аҵаҩцәа аԥсшәа рдыруеит. Ус анакәха, абраҟа ицәырҵуа азҵаара, ҳапрограммақәа бааԥсуп, ҳарҵага шәҟәқәа ҽеиӡам, аԥсшәа днарҵаӡом ҳәа иаҳҳәо, арҭ Аԥсны ахы-аҵыхәа ашколқәа зегьы рҟны рҵага шәҟәқәоуп иҟоу. Еицырзеиԥшу арҵага шәҟәқәа роуп. Араҟа иаҭаху агәаҳәара ауп, аҩны аԥсшәа ҳәара ауп, адәны аԥсшәа ҳәара ауп. Хымԥада, ахәыҷбаҳчеи ашколи ирыду адҵа рацәоуп абызшәа дырҵара азыҳәан, ирмарианы рызнагара азыҳәан, аха иахьа урҭ изладҳарҵо акгьы ҳамаӡам, зегь ԥсахтәуп ҳәа аҳәара. Адгәыр Кәата-иԥа, абас еиԥш иҟоу аиԥшымзаара зцәырҵуеи? Ақыҭараҿы ԥсышәала ицәажәо ашкол хәыҷқәа рхыԥхьаӡара маҷым шәҳәеит. Убри аан ақалақь школ хәыҷқәа абызшәа аганахьала ихьысҳауп. Асистема акоуп, изларҵо иара абызшәа излахысуа маҭәаргьы, иара апрограммагьы акоуп. Абраҟа абарҭ аҵарауаа иҟарҵаз аҭҵаара ала аҭак ҟасҵар сҭахуп. Ҳара рыҭҵаамҭақәа рҿы иадырбеит, иаҳҳәап, 40%, 45% ибзиаӡаны ираҳауа, еилыркаауа, ихәыцуа, иалацәажәо иҟоуп, даҽа 40% ибзиаӡаны ираҳауеит, еилыркаауеит, аха ицәажәаӡом ҳәа. Ирыздырӡом ҳәа акәӡам иҟоу, ицәажәаӡом ҳәа. Убри хәыҷык абри аԥсшәа модаӡам ҳәа абри аҩыза агәаанагарақәа, нас маҷк дхьысҳаны идыруазар, дацәыԥхашьан амҳәара, ашкол анҭыҵ дахьнеиуа, амҩан дахьцо, даҽаџьара даҽаџьара иара аҩнаҭаҿгьы иналаҵаны абри иахьимаҳауа, ибааԥсу ароль нанагӡоит. Иара абызшәа апрестижи амодеи даҽазнык иҳазыхынҳәуеит, исышәҭозар, азин. Ирина Константин-иԥҳа, иахьынӡаздыруа уажәы акыр зҵазкуа ҳара ҳбызшәа аҿиараҿы ицхыраагӡа духо проектуп ҳәа ззыԥхьаӡо абри аексперименталтә школ аӡбахә шәҳәар сҭахуп хәыҷык. Иара хықәкы хада, насгьы абри абызшәа аҿиаразы, иара абызшәа аиқәырхаразы иабанӡа хадоу, мыругаҵас ҳхы иаҳархәар ҳалшома? Иҭабуп ара, нас, Адгәыр Пата-иԥа ииҳәаз иацҵаноуп ишысҳәо, убри сара, нас, абри абызшәа, нас, имодаӡам, ипрестижӡам, насгьы абра мифқәак ҳамоуп ауаажәларраҿы, абызшәа ихьанҭоуп, аԥсуа бызшәа, иалшаӡом амаҭәарқәа зегьы, атехника аганахьалоума, егьырҭ аматематика аганахьалоума, убри аганахьала абызшәа ҳзырцәажәаӡом ҳәа абас иҳаҳауеит ацәажәарақәа. Анаҩсан, нас, абри ашкол аҿы алагарҭатә школ аԥсышәала ҳахысуеит, аха нас абри абжьаратә школ, алагарҭатә, аиҳабыратә классқәа рҿы иаҳа ахархәара, нас, маҭәарк, ҩ-маҭәарк роуп ҳазхысуа. Убри азыҳәан абызшәа маҭәарк алагьы ицәгьоуп аиқәырхарагьы арҿиарагьы. Убри азыҳәаноуп абри изҳамоу хықәкыс изыҟоу абызшәа ашкол аҿы аларҵәара, афункциа арҭбаара. Егьырҭ амаҭәарқәагьы, иаҳҳәап, аҭоурых, Аԥсны аҭоурых, ҳазахымсри Аԥсны аҭоурых ԥсышәала? Ҳзахымсри Аԥсны аԥсабара, Аԥсны афлора, афауна иаҳҳәозар, ԥсышәала иҳамоуп алексика, иҳарцәажәоит. Анаҩсан, абызшәа шԥаҟоу, абызшәа ҿиоит, абызшәа иахьа уара узлаку, убри ицәырнагоит алексика. Абызшәа уара унапы злаку, убри уара ухатә бызшәала, ухатәы бызшәала иурцәажәароуп. Абызшәа ҳмырцәажәазар, ҳара ҳмырцәажәазар, уи абызшәа акәӡам изхароу. Убри абызшәа анҳарцәажәалак, абызшәа алшара, апотенциал ҳазцәыргар, убысҟан ауаагьы агәра ргоит, ари абызшәала ицәажәоит ҳазлақәоу зегьы. Иахьа нас ицәырнаго абри ҳаамҭа ицәырнаго атехника, аинформациатә технологиа, абарҭ зегьы абызшәаҿы мыруганы, ихархәаганы, ибызшәала иҳарцәажәароуп. Убри ауп хықәкыс иамоу убри ашкол аҿы. Амаҭәарқәа ԥсышәала, амаҭәарқәа ҳазхыцуа, иаҳҵо иахьа амаҭәарқәа, убырҭ рхыԥхьаӡара ԥсышәала арҭбаара, ацҵара. Абри ауп ашкол хықәкыс иамоу. Ауаажәлар рҿы иарбан гәаанагароу ицәырҵуа абри ашкол иадҳәаланы? Ишԥарыдыркыло ас еиԥш иҟоу? Уи нас сара ҭҵааракгьы аганахьала иҟоуп ҳәа саам, аха ус ацәажәарақәа рыла ишәоит, акы изыцәшәо абри, нас иаԥхьа ишысҳәаз еиԥш, абызшәа алшара ахьынӡамоу, апотенциал, нас абри абызшәа ԥсышәала исҵаз, иаҳҳәап, амаҭәар, нас схы иабанӡасырхәо, ԥсышәала аматематика сҵеит, иаҳҳәап. Аха нас абри аматематика ԥсышәала анысҵалак, Урыстәыла, иаҳҳәап, аҽа ҵараиурҭак рҿы сызҭало аҵара ацҵара илшома ҳәа, нас уи аҭаацәа рҿы иқәгылоуп абарҭ азҵаарақәа. Аха ари аҭҵаарақәа абри аҳәынҭқаррақәа рҿы абри абас азҵаара ахьырыӡбаз, убри аԥхьа аус ахьадырулахьоу убыс иҟоуп. Ԥсышәала амаҭәар уҵоит ԥсышәала. Иаҳҳәап, сара аҭоурых сҵеит ԥсышәала. Ҽа бызшәак здыруазар, аурыс бызшәа здыруазар, англыз бызшәа здыруазар, акитай бызшәа здыруазар, ани исҵаз амаҭәар ауп еиҭасҳәо. Абызшәа мыругоуп, инструментуп абри издыруа амаҭәар аҳәара азыҳәан. Ԥсышәала физика сҵеит, бзиаӡаны издыруеит амаҭәар. Абызшәа здыруеит, аурыс бызшәа здыруеит, англыз бызшәа здыруеит. Сара исҳәо амаҭәар ауп сызлацәажәо, амаҭәар ауп, аха бызшәала, хатәы бызшәалоума, урыс бызшәалоума, англыз бызшәалоума, исҳәо амаҭәар ауп. Амаҭәар здыруеит, аҽа бызшәак ала ииаганы исҳәоит. Ирина Константин-иԥҳа, иааркьаҿны абас иаармариашәа исҳәоит. Шәгәанала, ари иаҳҳәап, абарҭ еиуеиԥшым амаҭәарқәа рҵара уадаҩрас иахьуадаҩыз, еиҳараӡак изыхҟьо ԥсышәала ҳахьымхәыцуоуп. Усоума? Нет, уи ԥсышәала ҳхәыцуам ҳәа сызҳәом. Нас ԥсышәала ҳхәыцуазгьы арҭ амаҭәарқәагьы. Ԥсышәала ҳхәыцуам ҳәа акәым, аха абарҭ ԥсышәала аусура убарҭ амаҭәарқәа рҿы ҳхы иаҳмырхәарц ауп, абызшәа уи аганахьала ҳхы иаҳмырхәаӡац, ахархәара ҳамҭац абызшәа. Убри аганқәа, убарҭ азҵаарақәа рҿы, мамзар ԥсышәала ҳашԥамхәыцуеи? Ԥсышәала ҳхәыцуеит, аха абри амаҭәарқәа, абри амаҭәар абызшәа ахархәара ахьамам асферақәа рҿы ҳара ҳаламгаӡац абызшәа ахархәара. Аус ада ҳмаулаӡац. Уи иаанагаӡом абызшәа иара алшара амаӡам ҳәа. Абызшәа алшара гәаҳамҭа иԥаҳамшәаӡац убарҭ, убри, ишԥасҳәари, убарҭ ахқәа рҿы. Еилкаауп. Аиеи, уи абызшәа ихараӡам. Еиуеиԥшым аҭҵаарақәа ишакәзаалакгьы ишьақәдырӷәӷәаз фактуп, ҳара аԥсуа бызшәа иуадаҩу бызшәоуп ҳәа. Шәара уи агәаанагара шәақәшаҳаҭӡам, аха сақәшаҳаҭӡам. Схатәы бызшәа шԥауадаҩу? Уи еилкаауп, аха иҟоуп даҽа тәым бызшәак алаҵара салагозар. Даҽа ҭагылазаашьак. Беслан Андреи-иԥа, абас еиԥш ҿырԥштәык ыҟоуп. Иахьа ҳара ҳастудиаҿы аус зуа ҳусзуҩцәа руаӡәк Сириантәи ҩышықәса раԥхьа Аԥсныҟа анхара ҳәа ииасыз ҳџьынџьуаҩ иоуп. Абарҭ ҩышықәса рыҩныҵҟа аԥсшәагьы аурысшәагьы ззымдыруаз ҳџьынџьуаҩ аҷҷаҳәа урысшәала дцәажәо далагеит. Аха ихатәы бызшәа изымҵит. Изыхҟьои абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа? Ҳџьынџьуаа Аԥсныҟа анхара ҳәа ииасуа иахьынӡахәҭоу, алшара раҳамҭо, ҳрыдымгыло, мамзаргьы иҟоума даҽа мзызқәак? Абри аганахьала аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы программақәак аԥҵаны иамоума, мамзаргьы ҳаԥхьаҟа иазԥхьагәаҭоу акыр ыҟоума? Азҵаара еилкаауп. Азҵаара аҭак ҟасҵаанӡа исҳәарц исҭаху убриоуп. Иахьа ҳазлацәажәо атема, ари сара схы сдыруеижьҭеи иалацәажәоит абиԥарақәа. Ҳара ҳхаан, 75-тәи ашықәсқәа индыркны, сара исдыруа. Абри сара сан дырҵаҩын, апроблемақәа аҩны инсмаҳауаз ыҟаӡамызт, абааԥс, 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 иахьагьы абри ала ҳалацәажәоит. Агәра ганы сыҟоуп абиԥарақәа иҵегь наҟ-наҟ иалацәажәараны ишыҟоу, избанзар ари иахьа иаасҭахны исԥсахуеит ҳәа иҟоуҵо усӡам, ари ус даараӡа иуадаҩу усуп. Насгьы абас хҩык ҳааидгыланы ари апроблема аӡбышьа амаӡам. Аҩызцәа, сеилышәкаа, сара спессимистӡам, сара ианакәзаалакгьы абас ԥхьаҟа иԥшуаз сакәын, иахьагьы убас агәаанагара сымоуп. Ҳарҭ ахатәы ҳәынҭқарра аргылара ҳаҿуп. Абарҭ амеханизмқәа иҟоу рызегьы ҳнапаҿы иҟоуп. Ибзиаӡаны иаҳгәалаҳаршәап 25 шықәса раԥхьа иҟаз аамҭа. Ҳазланхоз амилаҭ рбызшәа, ҳара ҳбызшәоума, уаҟа аԥсуа бызшәа заҳахьадаз? Иахьа абри зегьы ҳнапаҿы ишыҟоу иҳампыҵԥрааны ицеихьеит, егьҳагӡам. Ара иаҭаху аҳәынҭқарратә политика иҭырҳәцааны, астратегиа илхны, аконцепциа азырхианы. Аибашьра ашьҭахь Владислав Арӡынба хадас данҳамаз, адҵа ҳаиҭан, Ваниа Саӡба, аԥсаҭа бзиа, ихьӡ сымҳәар сиашахом, иааԥсара даараӡа ирацәоуп. Убри аҩыза аконцепциа рхианы иҟан. Иара убри аконцепциа инақәыршәан, апрограмма азырхианы иҟан. Владислав Арӡынба ишьақәирӷәӷәаз апрограмма ыҟоуп, ицәырҳгап, аҩызцәа. Аекспериментқәа ҳшырҿу ҳбызшәа ҳацәцоит. Убри аҟнытә, ари имариаӡам, ари ахәыҷқәа абызшәа дырҵара амацара акәӡам, арҵаҩцәа рзыҟаҵара амацара. Насгьы шьоукы ус ргәы иаанагоит изаҭаху аԥара ахатәы бызшәа аҿиара азҵаара аҿы. Уи аҟара аԥара зҭаху акгьы ыҟаӡам. Иахьа стратегиа 20, 25 ҳәа иҳамоу, аекономика, егьырҭ ҳусқәеи рышьҭыхраҿы изегь шәоуп, изоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Изаҳҭаххои уи ҳастратегиа, ҳбызшәатә стратегиа ҳамамзар? Абри ауп раԥхьа иргылатәу. Абас ала ҳазнеир, агәра шәсыргоит. Ара иахьа урзыӡырҩыр, аҵарауаа, атеоретикцәа абызшәақәа заҟа ԥсраны иҟоу, заҟа шықәса рыла инҵәо, иӡо ҳәа угәы карыжьуеит. Ара еилкаатәу акы ыҟоуп. Уи ихԥсоу аҳәынҭқаррақәа хазуп. Уи ирылԥсаауеит. Ҳарҭ ҳҳәынҭқарратә бызшәа ҳамоуп, ҳа аԥсуа ҳәынҭқарраҿ. Абри ауп еилкаатәу, абри ацхыраара ҳҭан, аҭоурых иадыруа, иԥсны иҟаз зыԥсы ҭарҵаз абызшәақәа. Беслан Андреи-иԥа, абри астратегиатә анышәҳәа Минуҭк, абри нас бызҵаарагьы сҳәар сҭахуп. Сириантә иааз роума, Иорданиантә иааз роума, абызшәа рҵараны иааӡам. Абра иеидгылоу, абра астудиа ҳандәылҵыр, урысшәала ҳаицәажәо ҳалагоит. Иаҳуаз абызшәоуп иҵа. Абра аԥсуа телехәаԥшраҿы шәгәы иалшәмырсын. Ара мацара акәӡам, уи зегьы ҳаҩнаҭақәа рышҟагьы инеины уи аршра иҩнало иалагеит. Абызшәа аҳәара ҳаҟәыҵит. Абызшәа аҳәара ҳаҟәыҵит, аинформациа ауаҩы аинформациа иоуоуп, арабармашьтәи ҭыԥҳа хәыҷык аиталиан бызшәа ателехәаԥшрала илҵеит. Илзарҵада, арҵаҩы длымамызт, ҽаӡә длымамызт, аҩныԥсы иҳәаӡомызт, абни лан дызхәаԥшуаз асериал ала абызшәа лҵазар, абар, иахьа ҳа ҳазлацәажәо, 5 шықәса зхыҵуа ахәыҷы изы ҳакыр иаԥсоума аԥсуа телехәаԥшраҿы? Дызхәаԥшуа апрограмма ҳакыр ыҟоума? Шьышь наани, убри ианыҟалоз игәырӷьаҵәа смоҭа днеины иахәаԥшуан, уи ашьҭахь 10 минуҭк иара амультфильмгьы хы амам, аҵыхәа амам, уа иааԥҵәеит, инеидыҵны ицеит. Ус ала, заҟа шықәса хыҵи ҳаԥсуа телехәаԥшра? Аформат ҳзымԥсахӡеит. Иахьа аԥсуа анбан шәышԥакьысуаз ҳәа зҳәо ҟалеит. Аԥсуа анбан зыҟаз аԥсшәа здыруаз ахәыҷқәа рзы акәын. Иахьа аԥсшәа ззымдыруа ахәыҷы ҳаԥсуа анбан ала аҵара изҵараны дааӡам, абызшәа изҵараны дааӡам. Абарҭ, абри ауп изыхьӡу, абри шәаны, абри изаны, ихԥҟатәу гәаҭаны, абри агәҭы ҳа арахьгьы, арахьгьы, избанзар, аурыс бызшәа ҳзыгәҭасӡом. Уи абызшәа ҳацзароуп, аха ҳхатәы бызшәа аԥхьа иҳаргылароуп, убасҟаноуп абызшәа аҿиара анаиуа. Иара убас иазгәасҭар сҭахуп, иара ҳдырраҭарақәа ртәы анышәҳәа, ахәыҷқәа ирызку адырраҭарақәа ртәы сынтәа иаԥшьаҳгеит абызшәатә политика азы аилак ацхыраарала ахәыҷтәы жәабжьқәа ҳәа захьӡу адырраҭарагьы уи краҵанакуеит. Беслан Антип-иԥа, ҽазныкгьы ҳаиасуеит шәахь, минуҭцак исышәҭозар алшара. Иури Ҭарашь-иԥа, еилкаауп, аҳәынҭқарратә бызшәатә политика иамоуп иара ахатә знеишьақәа. Аҵареи аҭҵаарадыррақәеи рминистрра иамоуп ахатә программақәа. Аха иҟоуп ауаажәларратә гәаанагара. Издыруеит абри атема шәара хаҭала ишышәзааигәоу, иара убасгьы хшыҩзышьҭрақәак шшәымоу абри аганахьала убарҭ шәырзааҭгыларц сҭахуп. Иҟаҵатәузеи иахьа ҳбызшәа аиқәырхаразы? Иҳалшозеи ҳара? Аиаша азыҳәан, сара нас хәыҷык аполитика аганахьала сагозар акәхап, избанда арҭ аҩызцәа рнапы алакуп аус, сара ус баша салацәажәоит. Убри аҟынтә хыхьала сцәажәар ҟалап, аха уаанӡа ицәажәахьоу рызегь срықәшаҳаҭуп. Сара исҳәарц исҭахыз, ну, зегь ҳәамзаргьы, иааҭкааны ирҳәеит. Апроблема дуӡӡа шыҟоу, абра исҳәар сҭахуп, аиаша азыҳәан, абри ателехәаԥшцәа, нас уажә иаҳзыӡырҩуагьы, џьоукы ус абри ицаны, иааны, аԥсуа бызшәа ҳәа иалацәажәоит, уаҳа ус рымаӡами ҳәа рҳәақәогьы саҳахьеит, избанда, аиаша азыҳәан, ҳара аԥсуаа, аибашьра ду ҳхганы, аибашьрагьы ҳзеибашьыз ҳара ача ҳамаӡам ҳәа акәӡам, ҳаԥсҭазаара зегьы иреицәоуп ҳәагьы акәӡам. Ҳара ҳбызшәа шыӡуаз, ҳкультура шыӡуаз, ишыҵадырӡуаз ангәаҳҭа, убри ауп ҳара ақырҭцәа ҳзырҿагылаз, убри азоуп ҳара ҳҿар, аҿар рыдагьы ҳаҷкәынцәагьы изҭахаз, аџьабаа ду Аԥсны изыхнагаз. Убри зегь ҟаҵаны, иахьа хырҩаҭаны, ҳбызшәа ҳампыҵшәо, абар ирҳәеит, сара исҳәарц сгәы иҭаз даргьы ирҳәеит, ҳампыҵырц акагьы агымгьы сҳәаӡом, уи 21-тәи ашәышықәса аҵыхәанӡагь инеиуазар акәхап, уажә ҳашцо ҳцар. Аха аҳәынҭқарра анҳау, аҳәынҭқарра змам ажәлар маҷқәа ииашаҵәҟьаны рбызшәа рцәмыӡыр амуа иҟаланы иҟоуп. Урыстәыла ҳара ҳашьцәагьы, ҳара ҳаиҳа иҟоугьы, убырҭ рус иаҳа ицәгьоуп ҳара ҳаиҳа. Аха иахьа ҳара ҳус иаҳа изыцәгьоу, иаҳа изыцәгьоу, аҳәынҭқарра ахьҳамоу азы акәӡам, аҳәынҭқар аус ахьамоу азоуп. Ииашаҵәҟьаны ишәҳәеит абраҟа, Баҭал, абызшәа зду, изтәу ажәлароуп, иназыгӡогьы ажәлароуп. Ииашаны иҳәеит Адгәыр, зегьы, ҳәарас иаҭахузеи, ари арҵаҩцәа зегьы ирыдыжьланы, аҵарадырра мацала иҟаҳҵоит ҳәа ҳалагар, акымзарак алҵӡом. Ари зегьы ҳусуп. Саргьы хазы итәоугьы исусуп. Ҳажәлар зегьы ирусуп, ари ирусуп ачынуаа зегьы. Исашәҳә сара, абри азакәан рыдыркылеижьҭеи ҳаиҳабыра, акабинет министр, акабинет аҟны еилеилатәаны, абри илахәаԥшны, абри аусура шԥаҟаҵатәу ҳәа знык еилацәажәахьоума? Зегьы инаганы, уи уаанӡа акомитет ахьӡамызт, ҽакала иахьӡын, аҵарадырра аминистр ирыларыдҵаны, арҵаҩцәа инарыдҵаны, арҵаҩцәа гәара аҭаацәа ирхароуп, ҳара иҟаҳҵои, ахәыҷы абызшәа изымдыруа данааилак, иага ҟаҳҵаргьы иҵаӡом ҳәа, инеиқәҵа-ааиқәҵо, ҳҳәынҭқарра навагыланы абас ҳаауеит. Убри аҟынтә, ииашаҵәҟьаны, зегьы аус рур рҭахызар, аҳәынҭқарра иаднакылароуп, ачынуаа ахаҵгылароуп абри. Абра ҿырԥштәык саазго. Сара сахьынхо, Адгәыри сареи қыҭак ҳалҵит, Аҭара, аԥсуа Аҭара ақыҭа. Амашьына шәлақәтәа шәдәықәла. Амҩа хгаан уаннеилак, «Атара абхазская» ҳәа унарбоит икыду. Избан? Аԥсшәа аҳәаӡом. Уи амацара, ус, сара саныҷкәыназ кыр аус зуан Афон. Афон аараҟара зҭыԥ зыхьчаз ԥсуа қалақьк, ну, Тҟәарчалаагьы, Қәԥонагьы ыҟан, аха Афонаа даара ираӡаны, Смыр аҷкәынцәагьы еидгыланы, Афон уалахәмарра руӡомызт. Иахьа уаҳа зҭахым ауаҩы дахагылоуп. Пату иқәсҵоит сара хаҭалагьы. Аха ҩырак ԥсышәала аҳаԥи убра џьара избеит, ара ахада иҟны ада ҩырак аԥсышәала џьара икыдӡам. Шәахәаԥшла, Аԥсны иҟаҵаны иҳамоу, ҳадәқьанқәа роума, ҳақьафурҭақәа роума, уахьнеилакгьы аурысшәала иҟан, иахылаԥшуада? Баҭал, ухаҵкы, уара узахылаԥшуама? Аҵарадырра аминистрра ус ирымоума? Арепатриациа уигьы аганахь игылоуп. Иҟазҵода? Институт иҟанаҵома? Иҟазҵода? Баҭал Антипа-иԥа. Абра иацҵар сҭахуп, саҭамзааит, ииашаны иҳәеит, убри иазгәаҳҭеит аԥхьа иргыланы, ахылаԥшра ҟаҵамзар, аҩырақәа икыду, аҭыԥ хьыӡқәа роума, рызегьы ахылаԥшра аҭахуп, аха убраҟа аконцепциа даҽакы ыҟазароуп. Абри акомитет аныҟала, акомитет ари Аҟәа араион акәӡам изтәу акомитет, акомитет Аԥсны зегьы иатәуп. Аԥсны зегьы иатәызар, аҭыԥцыԥхьаӡа иҟазароуп хҩык-ԥшьҩык еиҵамкәа ауаа иҳацхрааша. Избанзар, уа аҭыԥ хьыӡ ҟалоит, уа аҩырақәа ҟалоит, уа афирма ицәырҵуа ҿыцқәа ахьӡқәа ҟалоит, уа ахәыҷбаҳчақәа ҟалоит, ижәбозар, иахьа абри Урыстәыла дуӡӡа, зны-зынла иаҳҳәоит ҳарҭ Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан зҳадаҳкылеи ҳәа. Урыстәыла дуӡӡа аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан рыдыркылеит. Ихашәҵо, Урыстәыла дуӡӡа ииашангьы ҟарҵеит. Рхатәы бызшәа, аурыс бызшәа, азакәан рыдыркылеит. Ҳара иҳадаҳкылеит, аха убри иҳадаҳкылаз апрограмма ацӡам. Убри апрограмма азыҳәан ҳаицхыраан абра зныкымкәа-ҩынтәымкәа ҳаидтәалахьеит, Аԥсны адиректор, аинститут адиректор иоума, Адгәыр Пата-иԥа иоума, ҳаидтәаланы иҟаҳҵаша рацәаны иҟоуп. Аԥхьа иргылан убри азакәан аус аур ачынуаа рҟны. Даҽаџьара исҳәаӡом, ачынуаа рҟны. Ишышәҳәаз еиԥш, аизарақәа ԥсышәала имҩаԥырго, аиқәшәарақәа ԥсышәала имҩаԥырго, убри ачынуа дзымнеиуа убра аԥсшәа изымдыркәа, убри ҳзыҟаҵар, агәра шәсыргоит, ҳахәыҷқәагьы ирҵоит, зегь маншәалахоит. Аха иахьа убранӡа ҳнеит, аԥсшәа идыруа изымдыруа аӡәгьы дҵааӡом. Наганы днахадыргылоит. Избан иахьа Аԥсны аԥсшәа ззымдыруа днаганы дызхҳаргыло? Аус иуааит, иахаҭыԥуаҩыс. Аха дахагылазароуп ауаҩы аԥсшәа здыруа, насоуп аԥсшәагьы аныҟало. Аус еилыргаргьы аԥсышәала ицоит. Убри аганахьала иуасҳәоит. Аҳәынҭқарра амаҵ зуа зегьы ирдыруазароуп аԥсшәа. Иҟалап иахьа иалымҵуазар ус. Ани аминистр идыруа, уажә ҳара ҳҟны ишыҟоу шәымбо, Аԥсны Ахада аԥышәара дахысроуп аԥсшәа идыруа. Иара ивагылоу? Ааи. Уи аԥсшәа изымдыруазар ауеит. Зегьы ирдыруазар. Уи шԥаҟало, иҟалашьас иамоу? Иашоуп. Избан абри Аԥсны Ахада имацара аԥышәа дзахаҳшьуа, егьырҭ зегьы ирзымдыруазар? Сара стәала аҳәынҭқарра, аԥсуа ҳәынҭқарра иадҳәало, уи абизнес уаҿума, анахь даҽакы уаҿума, уаҟа нас узымдыруазар, уи уара иусуп. Уи иалшоит, аха аҳәынҭқарра амаҵ уа зегьы убыс иҟаҳҵароуп, убри иҟаӡам иара убри иахьа. Иахьа аминистр дауҭар ауеит аԥсшәа ззымдыруа, апремиер-министргьы дҟауҵар ауеит, аԥыза-министр, нас ус анырбалак ани ашкол хәыҷы, уара, аԥсшәа ҵиҳәеит, аԥсшәа зиҵои, ана министр дтәоуп, анаҵәҟьа даҽа чынуаак тәоуп, зегь афаларуеит. Хымԥада, иашоуп, ҿырԥшыгас иҟазароуп ҳаиҳабыра, ҳҳәынҭқарра. Аҿырԥшыгасгьы иҟазароуп, аха ҿырԥшыгас мацара акәым, ауаҩы идыруазароуп. абгьы илдыруазароуп, идыруазароуп, ангьы илдыруазароуп, аҵаҩгьы идыруазароуп. Аԥсны аԥсшәа изымдыруазар, ишиҭаху гәада-бӷада ицәахә ифо дшыҟам. Аԥеиԥш шимам, ажәакала. Аԥеиԥш шимам. Убри идырырц азын ҳара ҳалагароуп иахьа, иахьа инаркны абарҭ ауаа рҭыԥ аҟны иҟоу зегьы аԥсшәа рдыруазароуп. Иури Ҭарашь-иԥа. Дызмилаҭу азҵаара ақәгатәуп. Дҭахызар милаҭла деирманызаап, доурысзаап, аха аҳәынҭқаррақәа зегьы убыс иҟоуп. Шәца шәара Урыстәыла аурысшәа шәзымдыруа ҭыԥк, иреицәоу ҭыԥк шәырҭауазар жәба. Иҭабуп идуӡӡан, Иури Ҭарашь-иԥа, исышәҭозар азин, аҿар ажәа раҳҭап. Русҭам, уара хаҭала иахьа жәларбжьаратәи ахеилак аҿы аус ууеит, атәым ҳәынҭқаррақәа рԥышәатәы удыруеит имаҷымкәа, еиуеиԥшым атәылақәа урҭаахьеит, иубахьеит иҟоу иану аҭагылазаашьа, изеиԥшроу егьырҭ атәылақәа рҿы аҭагылазаашьа акы, иҩбахаз, угәанала, хыхь зыӡбахә рымаз ҳаиҳабацәа абри ачынуаа рбызшәа рдыруа иҟалар уҳәа убас иҵегь абри абызшәа проблема аҽаԥсахуама, ҳаиҭакрақәа залыршахома абри апроблема аганахьала? Угәаанагара саҳар сҭахуп. Ҭабуп даараӡа, изысҳәаз еиԥш, шәаргьы иацышәҵахьеит убри, ари аус иахьакәым, уаҵәакәым инаҳӡбо. Ари аус акыр аамҭа агоит, избан акәзар ари ҳара ҳаԥхьа игылоу аус дууп ирацәаны, избан акәзар ҳара абызшәа аиқәырхара акоуп, аҳәынҭқарра ргылара акоуп. Избан акәзар уажәы дара аҳәынҭқарра ргылара ҳаҿуп, аха иара абызшәатә политика уи даҽа ганахьала, даҽа ганахьк ииасит. Ишысҳәаз еиԥш, иара иуеиԥшым атәылақәагьы абри ҳара ҳазҭагылоу аситуациа рыман, аҭагылазаашьа рыман, еиуеиԥшым атәылақәагьы рхатә бызшәа зцәыӡуазгьы ыҟоуп. Аха уи азгьы иҟоуп еиуеиԥшым атәылақәа дара рхатә бызшәа еиқәырханы, иҿианы иахьа рхы иадырхәоит. Избан акәзар, иаҳҳәап, Уельс, Великобританиа иадҳәало, убраҟа рбызшәа иԥсны иҟан, аха ишьақәдыргылеит, уажәы рхы иадырхәо иалагеит, Баск ҳәынҭқарра, уи Испаниа иадҳәалазар, Израильгьы ҳахәаԥшып, урҭ уи бызшәа иԥсны иаан, аха дара ишьақәдыргылеит, иахьа иҿиеит, ишысҳәаз еиԥш, рызегь амилаҭқәа иқәынхо убраҟа убри абызшәа аҵара иаҿуп. Аха ҳахәаԥшыр ишыҟаҵаз, дара иахьагьы ҳахцәажәон абри стратегиа ҳасабала, концепциа ҳасабала иазнеит. Избан акәзар, дара ишьақәдыргылеит, еилыркааит ирҭаху, анҵәамҭаҟны ирҭаху. Избан акәзар, шәаргьы ишәҳәахьеит, ҳара ҳахы нхо аҭыԥ аҟны ҳара егьырҭ абызшәақәагьы ҳааигәара иҟоуп. Избан акәзар, уигьы ҳазхәыцроуп. Егьырҭ абызшәақәагьы ыҟоуп, иаҳҳәап, аурыс бызшәа ама, англыз бызшәа ама, егьырҭ абызшәақәа, избан акәзар, ҳаргьы ҳаԥхьа ҳәынҭқарҵас иҟоу аус дууп, ҳаргьы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рышҟа ҳаннеиуа, ҳаргьы ираҳҳәароуп, дара рбызшәалагьы иануҳәа, иаҳа еиӷьхоит, дара аилкаара иаҳа ибзианы ироуеит. Аха уи ныҟало, ҳара ҳхатә бызшәа раԥхьа иргыланы иҟаҳҵароуп, избан акәзар, ари, ишысҳәаз еиԥш, стратегиа ҳасабала ахәыцра аҭахуп, избан акәзар, Аԥсны ҳахәаԥшыр, ҳара иҳамоуп аԥсуа ҭаацәарақәа ԥсышәала ихцәажәо. Аԥсуа ҭаацәарақәагьы саргьы, сара сҭаацәарагьы уахь иаҵанакуеит, аԥсуа бызшәа аҟны аҩны ҳцәажәаӡом. Ҳаҩныҟа ҳаныҟоу аԥсуа бызшәала ҳцәажәаӡом. Хархәара ахьамам. Хархәара, аурыс бызшәала ҳцәажәоит, аурыс школгьы сара салгеит. Нас иҳамоуп егьырҭ амилаҭқәагьы, аԥсуа бызшәа ашкол мацара аҟноуп ихырҵо, уаҳа џьаргьы ираҳаӡом. Убарҭ рызегь ҳрыхәаԥшны еилаҳкаароуп дара, избан акәзар, аԥсуа бызшәа аиқәырхара аԥсуаа мацара аԥсуа бызшәа рырҵара акәӡам. Ари амилаҭқәа иқәынхо, Аԥсны иқәынхо рызегьы еилыркаароуп, ирҵароуп абызшәа. Ҳара алшара раҳҭароуп, избан акәзар, ари ҳара ҳҳәынҭқарроуп, ҳара алшара раҳҭароуп, аҭагылазаашьагьы раҳҭароуп, егьырҭ абызшәақәа, ҳара ҳбызшәа рҵарц, избан акәзар, баша ираҳҳәар, шәара аусура шәоуӡом, аԥсуа бызшәа шәзымдыруазар, аха алшара раҳамҭар, уи ус ибзиамхар ҟалап, избан акәзар, даргьы, иахьа ҳазҭагылоу аамҭазы ари абызшәақәа рызегьы ауаа, ахәыҷы дныхәыҷу шьҭа дазхәыцуеит абас, абри ҟасҵар исоуи нас ҳәа. Избан акәзар, иахьа ҳааигәара иҟоу, ҳазҭагылоу аамҭа акыр иҿиоуп, ирацәаны имҩаԥысуа хҭысқәа ыҟоуп, уи азы дара инахәаԥшуа информациа ҳасабала ама, нас дара, абыржәы сгәыла дыҟоуп, 5 шықәса ихыҵуеит, иара дазхәыцуеит, ашкол саналгалак аус иҟасҵои ҳәа. Сара 5 шықәса ансхыҵуаз уи аусқәа сырхәыцӡомызт, аха иара дазхәыцуеит. Русҭам, абара исызцәырҵуеит азҵаара, хыхь ишазгәоуҭаз еиԥш, уара аурыс школ уарҭеит, ашкол уанҭалоз, аурыс школ аҿы аҵара уҵон. Избан аурыс школ залырхыз уҭаацәа, аԥсуа школ узарымҭеит? Ишьақәымгылаӡац ус зны-зынла ргәы иаанагоит аҭаацәа, аурыс школ даҳҭар еиҳа еиӷьны аҵара идырҵоит ҳәа. Шәҭаацәараҿы ишԥаҟаз аҭагылазаашьа? Избан аурыс? Убри аелементгьы Астудентгьы ыҟан, аха дара ус ибзианы ԥсышәала ицәажәаӡомызт азыҳәан, иуадаҩхон дара рзыҳәан ҳәа ирыԥхьаӡеит. Нас Адгәыр Пата-иԥа ишиҳәаз еиԥш, зны-зынла ҳара ҳхәыҷқәа аԥсуа школ ахь ииаҳгоит, дара аҩны ԥсышәала ицәажәаӡом. Акыр иуадаҩхоит, нас егьырҭгьы рааигәара иҟоугьы аимадара аныҟоу ус ибзианы имҩаԥысӡом. Уи азыҳәан дарагь ҳазхәыцны ҳазнеироуп, избан акәзар, ашколқәа уи елементкоуп, ахәыҷбаҳча елементтәуп, аха аҭаацәара уи акыр ус ду адулатәуп убри. Ухәыҷы аахыс ухы иаурхәо бызшәаӡам аԥсуа бызшәа. Уаныҩеидас, уара ухаҭа узызнеиз, адырра сҭахуп ҳәа зуӡбаз бызшәоуп. Абри абызшәа аҵараҿы цхыраагӡас иҟаз. Насгьы иаҳҳәап, уажәы даҽа лшарақәак умазгьы, даҽа знеишьақәак ыҟазгьы, еиҳа лассы абызшәа уҵарызу угәанала, ишԥауҵеи абызшәа? Абызшәа саҳон сара, ашкол аҿгьы исҵон, нас сандугьы сынлацәажәо, ақыҭахьгьы сынцоз, нас сҭаацәарагьы срацәажәо салагар, ԥсышәалагьы ицәажәон. Ус исаҳон, аха ауниверситет ахь саниас, убраҟа еилыскааит сара аԥсуа бызшәа иаҳа иацҵаны исҵарц сҭахуп, убасҟаноуп аилкаарагьы ансоу. Нас сара Ҭырқәтәыла саннеиуа, сара сыжәла аҟынтә ирацәаны инхо аԥсуа ыҟоуп, убарҭ рызегьы ԥсышәала ицәажәон, нас аилкаара ааит, аха уи са сзыҳәан иааит, аха егьырҭ ахәыҷқәа зны-зынла аамҭа рцәыӡуеит. Ирымҵар абызшәа, нас акыр ирцәыуадаҩуп дара иацҵаны арҵара. Уи азыҳәан абри аилкаара уи хәыҷык сазҳәо саналага иааит, аха ахәыҷы дшыхәыҷу еиԥш игәаԥхароуп абызшәа аҵара, избан акәзар, уи баша аԥышәара ауҭар, аԥышәара азыҳәан иуҭахуп ҳәа узыҳәаӡом, иара иааигәара иҟоу, иаҳҳәап, аинтернет аума, аинформациа аума, иара ааигәара иҟоу рызегьы аԥсуа бызшәа ԥсышәала ицәажәароуп, аха уиазгьы аԥсуа бызшәа ҳазҭагылоу аамҭазтәи елементқәа иадҳәаланы иҟаҵазароуп. Избан акәзар, ишысҳәаз еиԥш, ҳаргьы ҳахцәажәоит, хәыҷык иҵегьы ишәҳәеит шәара, иара престиж амазароуп, иаҳа ишьҭыхны иҟазароуп, избан акәзар, сара ԥсышәала сцәажәоит, сара акыр модерн сыҟоуп ҳәа ауаҩы иԥхьаӡароуп. Ус, уи ада иҭабуп, иҟалаӡом. Адгәыр Пата-иԥа, зҵаарак, Примитивзаргьы ҷырԥшык аазгар сҭахуп, абра ҳҩыза Русҭам ииҳәаз инаԥшьны. Ҟалома? Хымԥада. Ижәдыруеит зегьы, нас, абра иара ида, егьырҭ абра еидгылоу зегьы асовет система, аҵара система иааӡаз ҳауп зегьы. Аӡәы ашкол аҟны анемец бызшәа иҵон, даҽаӡәы англыз бызшәа иҵон, аха иахьа иалгоз зегьы убри абызшәала ҳцәажәо ҳзыҟамлаӡеит. Избан акәзар, иагьа ибзиан иаҳҵозаргьы, ҳаналга ашьҭахь иаҳхашҭит. Уи ала ҳцәажәаӡом азыҳәан, ҳхы иаҳархәаӡом азыҳәан. Сара 20-нтә раҟара Ҭырқәтәыла сцахьеит, мызкы-мызкы инарзынаԥшуа. Убра саннеилак, мчыбжьык ала исгәалашәоит исҵаз, сагьрацәажәоит. Санаалак, ҩымз-хымз анҵлак исхашҭуеит, избанзар ара сзацәажәо уаҩ дыҟаӡам. Абри иаанаго уиоуп, иахьа иагьа ашкол аҟны уҽазушәаргьы, ахәыҷбаҳчақәа ибзианы изладырҵаша, иагьа шәҟәы ҳрышьҭалап, иагьа методикатә хархәагақәа ҳаӡбап, адидактика иашақәа ҳрызнеип, аха акәша-мыкәша иҟамлар ҳбызшәа. Абра Русҭам аурыс школ салгеит иҳәеит, аҩнгьы исаҳаӡомызт иҳәеит, аха ихдырра анааи, исҵароуп, абри сбызшәоуп ҳәа ихдырра анааи, иҵеит аҷҷаҳәа дцәажәоит. Уи иззааиуа дыҟоуп, иззымааиуагь дыҟоуп, аҭагылазаашьақәа еиԥшым. Иацсҵар сҭахуп, азин сымҭозар. Абра абыржәы ицәырҵит абри арепатриациа зҵаарагьы еиҳарак, нас, аԥсуаа ҳәара шаҭаху еиҳарак арахь иаар ҳҭахуп, аха еиҳарак изааҳгараны ԥсыхәа зҳамам, ҳара аԥсуаа 80%. Аԥсшәа здыруа 80% аҳәынҭқарра аҟны иҟамлакәа, аԥсуа бызшәа ҳзырҽеиӡом. Апроблема ҳауааит. Уи идыру усуп. Ҳара иахьа Аԥсны ԥсышәала ицәажәо рылаҵәҟьа уалагар иҵегь ҳаиҳауп. Аԥсуаа хылҵшьҭраҵәҟьагьы Аԥсны инхо рыбжаҩык ҳаҟоу ҳаҟаму аиашагьы аилкаара цәгьоуп. Убыс ианыҟалалак, иааукәыршан, зегьы атәым бызшәала ианцәажәо, ахәыҷы изҵаӡом. Абри ауп раԥхьаӡа мзызс иамоу аԥсуа бызшәа аӡра изалагаз. Абри мԥсахкәа, ҳәарас иаҭахузеи? Аԥсуа бызшәа уаҩҵас иҳазышьақәыргылаӡом. Аха ҳара ари ҳаԥсахаанӡа ус ҳнеилап ҳҳәар, аамҭа ҳамаӡам. Абра Ҳара Аԥсны, нас, ижәдыруеит, аполитикатә ҭагылазаашьа, аекономикатә ҭагылазаашьа, зегьы ишаҳҭаху иҭышәынтәалан иҳамаӡам, аха урҭ еиҭа уаҵәы иуӡбар ауеит, иахьа узымӡбаргьы. Уигьы иахьа уӡбар еиӷьзаргьы, уаҵәы иуӡбар ауеит. Абызшәатәы уаҵәы иузыӡбаӡом, иахьа иҳамӡбар. Абызшәа анҳацәца, иахьа аԥсуа бызшәа, ну, абӷа ԥҵәеит ҳәа са исызҳәом, макьана аԥсшәа бзианы издыруа ԥыҭҩык ҳамоуп, ирацәамзаргьы, аԥсуа бызшәа ахаҭа ыҟоуп. Абра аԥхьан Иргьы лҳәон, аԥсуа бызшәа ахаҭа 5000, нас ара аҵарауаа ирдыруеит, 5000 шықәса раҟара ахыҵуеит, еиҳангьы ихыҵуазар ҟалоит, ажәытәӡатәи 5000 шықәса иааит, аӡәгьы аҵара иҵаӡомызт ԥсышәала, ашколқәа ыҟаӡамызт, џьаргьы рбызшәа рхамышҭӡеит. Иҟалеи шәышықәса рыҩнуҵҟа, 20-тәи ашәышықәса азыҳәаны ҳбызшәа ҳацәцо ҳалагеит. Уи абызшәа 20-тәи ашәышықәса акәӡам, ҳаццараҵәҟьа ианалага сара уи аҭоурыхҭҵааҩцәеи сареи ҳаиҿанагалозар акәхап, аха ҳара ҳбызшәа ыӡит Колхида ҳәа изышьҭоу аԥсуаа ракәын иҭырҭәааны инхоз, акы, уажәы Рион ҳәа изышьҭоу ԥсас акәын, аԥсуа ихықәааны инхоз зегьы аԥсацәан, аха алазцәа рбызшәа ҳалалан, хыхьынтәи ақырҭцәа, Қәҭешьгьы ҳацәцеит, уи аган зегь ҳацәцеит, аха уи 20-тәи шәышықәсаан ҳанааи, аԥсшәа здыруаз Ингәыри Бзыԥи, Егри Бзыԥи рыбжьара инхон. 20-тәи ашәышықәса аҩнуҵҟала 30 нызқьҩык аԥсшәа здыруаз ҳацәцеит. Иҭабуп, Адгәыр Пата-иԥа, шәара шәахь азҵаара сымоуп. Иахьынӡаздыруа, аԥсуаа рхәыҷқәа аурыс школқәа рҭалара иаҿагылоу шәрыԥхьагылоуп шәара. Абри аҭагылазаашьа аԥсахразы иҟаҵатәуи? Насгьы астатистика хәыҷык шәазааҭгылар сҭахуп, ирацәаҩума абас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа? Шәызҵаара, есымша ҳгәы иҵхо, абри ашкол ҭалара, аҵара шықәса анааиуа аламҭала азыҳәан, есымша проблеманы иҳазцәырҵуа зҵаароуп, еиҳараӡакгьы ақалақь школқәа аԥхьан ишысҳәоз еиԥш. Аҟәа ҩбаҟа школ ҿырԥштәыс изгоит абри ахыԥхьаӡара, аурыс школ цқьа ҳәа иԥхьаӡоуп, Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи ашкол. Иҭоуп 1220-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Убарҭ рҟынтәи 703-ҩык аԥсуаа рхәыҷқәа роуп, аԥсуаа роуп. Нас ари абжа аасҭа еиҳаны иҟалеит процентла. Абраҟа ашкол ҭалара анааилак, рхәыҷы инапы кны аурыс школ дҭаҳҵоит ҳәа ианааилак, ԥсыуала иргәыбзыӷны, анс ҳәо, арс ҳәо, абри аҵкыс еиӷьымзар еицәам ашкол ахь шәиааҳгоит ҳәа. Иҳалшо зегь ҟаҳҵоит, аха закәанла иахьа уара азин ҳанаҭаӡом, иҳамоу аԥҟара, аҵара аминистр аҟны иахьа иҟоу аԥҟара азин ҳанаҭаӡом, аҵара закәан макьана иҟаӡам, проектқәак ҟаҵаны иҟазаргьы. Урахь днаҳашьҭӡом ҳәа иаахҵәаны иузҳәаӡом. Излауала, иҳаргьежьқәо ҟалоит аԥсуа школ ахь зхы ҳархо, аха убри аамҭа азыҳәан аԥхьан исҳәаз азҵаарагьы цәырҵуеит. Диман дааиуеит аԥсуа школ аҟны, издырӡом зынӡагьы аԥсуа бызшәа, аха актәи акласс аҿы дуртәароуп ҳәа уеиҳәо. Аҽазыҟаҵара, иахыжьра, шықәсык ирӡра иаԥсоуп аԥсшәа, шықәсык аԥсшәа ирҵара иаԥсоуп ҳәа ирыԥхьаӡаӡом аҭаацәара. Убри рыцҳара дууп. Ахәыҷы дыбжамҽамны дынхоит. Ишәгәаламшәаӡои, хышықәса раԥхьа 10-тәи ашкол аҟны 11-тәи акласс иалгоз аушьҭымҭацәа рԥышәарақәа раан 25-ҩык ахьыҟаз, 23-ҩык ҩбақәа анроу, абри иаҳәоит зегьы. Адгәыр Пата-иԥа, абри шықәсык ахәыҷқәа баша ирцәымӡырц азыҳәан, издыруада, ахәыҷбаҳчаҿы абызшәа аганахьала апрограмма еиҳа ирӷәӷәатәызар, уи алҵшәақәа ҳнаҭар алшома шәгәанала? Ахәыҷбаҳчақәа рҿгьы, ашкол аҿгьы, хымԥада, абри арҵагатә аметодқәа ирыхәаԥштәуп. Адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ццакны ицоит, ҳара ҳагхан ҳцоит, убарҭ ҳрыхьӡалароуп, аха уи алагьы ҳазҳәаӡом, ҳара иахьа иҳамоу арҵагатә мыругақәа рыла аҵара уздырҵаӡом ҳәа ҳазҳәаӡом. Абраҟа иҟаҵаз аҭҵаамҭақәа, абарҭ ҳҵарауаа иҟарҵаз аҟны ахәыҷбаҳчақәагьы ахьгәарҭоз, иазгәарҭеит актәи агәыԥ, аиҵбыраӡатәи агәыԥ, нас хышықәса зхыҵуа ахәыҷы дахьрыдыркыло аҟны абызшәа ззымдыруа еиҳазар, аиҳабыратәи агәыԥ аҟны уи фышықәса зхыҵуа, хәышықәса, фышықәса зхыҵуа роуп иаҵанакуа, урҭ процентла маҷк иаҳа еиҳаны абызшәа рдыруа иҟалоит, аха ус анакәха, иазхаӡом. Иазхаӡом уи ахәыҷбаҳчаҿгьы, аҩны аус улатәуп. Сара зныкымкәа, ҩынтәымкәа, нас, дара ахәыҷбаҳчақәа реиҳабацәагьы, аметодистцәагьы, ааӡаҩцәагьы ҳразҵаауеит, аус шәуӡом ҳҳәоит, ишахәҭоу еиԥш, ахәыҷқәа шәрацәажәаӡом азыҳәаноуп изыҟоу ҳҳәоит. Иагьа ԥсышәала мацара ирацәажәо ахәыҷқәа абри ашьжьымҭан ианааргалак, шьыбжьонынӡа уреигәырӷьартә иаҳаулакгьы ԥсышәала ҳанрацәажәалак аҭак ҳарҭо ишыҟоу, ранацәа, рабацәа нанааилак, пойдёмте домой, тёте скажи до свидания ҳәа раҳәан ахәыҷы дрымхны дыргозар, нас ииҵои? Абни аԥсшәа идырҵоз аанхома ахәыҷы ихаҿын? Дахьыхәмаруа ԥсышәа имаҳауазар, иахьа иара ахәыҷбаҳчақәа рҿгьы иҳагу рацәаӡоуп. Иара абарҭ амультфильмқәа роума, ахәыҷқәа нас ианхәыҷу еиҳарак абни излашьҭыркаауа убарҭ рылоуп, ашәҟәы уаԥхь ҳәа ахәыҷы иузиҭаӡом, ахәыҷы иурбароуп, иурҳароуп, ԥсышәак иурҳароуп, ԥсыуа мультфильмк иурбароуп, убарҭ рыла иахьа даараӡа ҳхьысҳауп. Абарҭ ааӡаҩцәа ирҳәо ажәа мацара, ашәҟәы иаԥхьан ирарҳәо мацара азхаӡом. Аха агәыӷра ҳамоуп, абыржәы абызшәатә политика азыҳәан иахәҵоу, нас уаанӡагьы ҳаԥсуа бызшәа афонд еиҿыркааз аусқәа рацәаӡоуп. Иҟәнушьо иҟаӡам иахьа иҳамоу, аха ҳара иаҳҭахуп ахәыҷбаҳчақәа рахь иаҳшоит анаҳҳәалак, инҵәахьеит, иҳамаӡам, ҳамамзар еиҭаҭыжьтәуп, аха убри аҭыжьра азыҳәаны есымша иаҳҭаху анаҳкым ыҟоуп. Убри азҵаара шьҭа абри акомитет иаӡбалар ҟалап ҳәа агәыӷра сымоуп. Уажә минуҭӡак, аилак, абызшәатә политика аилак ҳаиҭазыхынҳәуеит, исышәҭозар алшара. Беслан Андреи-иԥа, шәаргьы акыр шықәса аҵарадырра аминистр напхгара азыжәуан. Ирҳәалоит, абри есышықәса аҭагылазаашьа еиҳа-еиҳа еицәахоит абызшәа аганахьала ҳәа. Убри агәаанагара шәабанӡақәшаҳаҭу, шәара министрс шәаныҟаз аҭагылазаашьа зеиԥшраз, иахьа аҭагылазаашьа зеиԥшроу еиҿҳарԥшуазар? Ипроблема ара исҳәеит, ԥыхьа саналацәажәоз, аибашьра ашьҭахь, 95-тәи, 96-тәи ашықәс, сара абыржәы абра атурбазантә сааит. 168 уада змоу аҩны аџьџьаҳәа аԥсуа бызшәа ыҵыҩҩы иуаҳауан. Абыржә унеир, иҟаӡам уи абызшәа. Избан акәзар, уи аамҭазы Тҟәарчалантә иааз, Гәдоуҭантә иааз, Анхәантә иааз, егьи араионқәа рҿынтә иааз аҭаҳцәарақәа рхәыҷқәеи ақалақь ахь иааиз роуп. Абызшәа рдыруа иааит. Ара иахьааиз уи абызшәа аӡуа иалагеит. Изхҟьеи? Изхҟьеи, ҭарагь абри аԥыхьа иаҳҳәаз усуп. Ара раԥхьа иргыланы Иурас иқәшаҳаҭуп ҳара ҳмаҷра. Иаҳҳәап, амаршрут такси уақәтәар, уа шьыжь бзиақәа ҳәа узҳәаӡом, избанзар иҭатәоу абжаҩык аԥсуааӡам. Даҽа наплакык аҿы унеир, уаагьы аӷьеҩҳәа убызшәала узцәажәаӡом, избанзар уаагьы ус иҟоуп. Нас ари ӡбышьас иамеи? Ҳара ҳшахәаԥшуа, ҳдемографиа аҽаԥсахра иаҿуп. Амилаҭ еилазаара Аԥсны аҽаԥсахуеит, аҵәахра аҭахӡам, ари проблема дуны уаҵәы иҳазгылоит. Абри анкьа ҳазхысыз аҭоурых аиҭаҳахысуа ҳаауеит. Абри ҳмыхьразы иахьа аԥсуаа рхыԥхьаӡара Аԥсны иқәынхо, рхыԥхьаӡара аҳаракра ус ԥсабаратәла 300-400 шықәса аҭаххар ҟалоит, аха 300-400 шықәса иԥшшода? Ҳарҭ ҳхыԥхьаӡара иҳамоу ҳдиаспора роуп. Убарҭ абра иаҳзаамгар, убарҭ абра амҩа иаҳзықәымҵар, абарҭ ауаа абра иҳаваҳмыргылар, иара Анцәа иҿынтәгьы Анцәа иаҳџьишьом рымҳәои? Избанзар, урҭ хатәгәыԥхарала ицаз ракәӡам, ара зыԥсадгьыл иқәцаз ажәлар роуп. 80% аԥсуаа иахьа амшын нырцә иҟоуп. Абарҭ ишахәҭоу еиԥш адгылара рзыҟаҵан. Исгәалашәоит аамҭақәа, ҳанацәа рхаан. Мҳаџьырк даҳбандаз ҳаинизԥшыз, изымбакәа иԥсызгьы заҟаҩы ыҟада? Иахьа амҩақәа аатит, аха ҳарҭ ҳџьынџьуаа рзы даҽакала гәаанагарақәак ҳауа ҳҟалеит. Ҳара абызшәа ҳҳәаӡом, дара изырымҳәои ҳаҽԥныҳәара раҳҭо ҳалагеит. Избанзар, тәым џьара иҟоуп. Иахьа Стамбыл 16-17 миллионҩык ауаа ахьаланхо, 100 000 иазынаԥшуа аԥсуаа нхоит. Шәазхәыц, 100 000, ҳарҭ Аԥсны 100 000 ҳаҟоу ҳаҟамугьы уигьы цқьа еилкааны иҳаздырӡом. Нас абри проблема дуӡӡами, абарҭ рызегьы абра еидкылазар, аиаша шәасҳәоит, аҳақьымгьы дҳауеит, аҳәаа зыхьчогьы дҳауеит, ақыҭанхамҩаҿгьы аус зуа дҳауеит, ҳара ҳхы ҳахәаратәы ҳҟалоит, ҳбызшәагьы еиқәхоит, ҳҳәынҭқаррагь ҳаргылоит. Ари аҳәынҭқарра ҳәа абри зыӡбахә ҳҳәо, ус баша иаҳмоуӡеит, аҩызцәа. Абри зегьы ираҳар сҭахуп. Ахҵәара иахысыз амилаҭ. Уи анаҩс, 30-тәи ашықәсқәала шәгәалашәыршә. Иеиҩшоу амилаҭ, аиҭа Аџьынџьтәылатә еибашьра убрагьы аиааира ганы, иахьԥшыму аҳәынҭқарра зыргылаз амилаҭ, абыржә иахьа абри лҳампыҵаԥшша ицар, уи рыцҳара дууп. Абри ҳмыхьразы аидгылара аҭахуп, аицхыраара аҭахуп. Ари аҵара аминистр амацара иахароуп ҳәа иниджьалан акәымкәа, сабаухәои, абри са исылшоит, абри са сувагылоит ҳәа абас ала ҳаидгылар, аиаша шәасҳәоит, иахьазы аҳәынҭқарратә идеологиа, иара ҳбызшәазгьы, иара ҳрепатриациазгьы иҳагу акы ыҟоуп. Аԥсуаа ҳааизаны, унеишь-уааишь ҳазырҳәо хар змамкәа ԥсуаҵас ихәыцуа ауаа еидкыланы, аԥсуаа ҳаизара хьӡыс илаҭаны, ҳаишәырцәажәа, иҳагу иҳабзоу аԥхьа иҟаҵатәу, нас ашьҭахь иҟаҵатәу. Арҭ аҭыԥқәа ршара амацара ҳашьҭалар, аҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом, аҩызцәа. Уажәы иҳахәаԥшуа ҳтелехәаԥшцәа ирызцәырҵыр ҟалоит агәаанагара, есымшагьы ҳазлацәажәо атема, уи аԥсуа бызшәа апроблема, аха иҟоума ашьаҿақәа? Уажәшьҭа ашьаҿақәа рахь ҳаиасыроуп ҳәа. Баҭал Антип-иԥа, иреалтәу ашьаҿақәа иҟаҳҵар акәу иахьатәи аамҭазы? Ара шәааӡырҩ, уи ҳҳәоит, аиаша азыҳәан, аҟәрышь аҭахуп ҳҳәоит, усми? Уи аганаҿ иаанҳажьып аҟәрышь. Иахьа иҳамамзаргьы иаанҳажьып. Иахьа аизара имҩаԥааго, инымҩаԥааго, иарбан амш азҵаароума, ақәҵарақәа иҳадаҳкылома, иаҳԥырхагада ԥсышәала аҟаҵара? Аӡәгьы. Иаҳԥырхагада иахьа асинхронтә еиҭагарақәа измаҳауа изыҳәан аҟаҵара? Иҟамзи, апарламент аҟны, ажәлар реизара аҟны амҩаԥгара иаҿын, ԥсышәала ицәажәоз рацәан. Иахьа изыҟами уи аҭагылазаашьа? Уи зҵаароуп. Хала азакәан ҳадаҳкылоит, хала ҳаҿагылоит. Азакәан ишаҳәо ала, еилазго аԥхьа уара аилагара уалагар, инаԥшуагьы ус ҟаиҵоит. Аиаша азыҳәан, иахьа азакәан ақәныҟәара ҟарҵар, дызусҭазаалакгьы аусбарҭақәа дахахагылоуп. Апроблема ҳауӡом. Уи аҟәыршь аҭахӡам. Иахьа иашоуп, ареферентцәа ҳамамзар ҟалоит еиҭазго. Ҳарҭ ираҳҭоит убарҭ иҳамаӡам зҳәо. Имазеины ахәыҷқәа раҳҭоит. Инаганы аус дыруаат, ԥсышәалагьы иҭаргоит, ԥсышәалагьы ирыдгылоит, аус еилыргарагьы ԥсышәала иҟарҵоит. Аҿырԥштәы иалагаат иахьа. Иалагаат, ҳара ирызнаҳгоит. Ԥарада, нас, ауаҩы дыргозар, аԥара ршәоит акәымзар, егьыс абжьаҳан иҳамоуп, акадрқәа ҳамоуп. Иахьа аԥышәара, аҳәынҭқарратә ԥышәара аҟны инаҳамгац аӡәгьы дыҟаӡам, абрантә Ҭали Џьапуа инларкны, Уасил Аҩӡба, зегьы ирбеит, лабҿаба, аԥсуаа атамзаат, аха ҳада зегьы хәба ҳаизҵақәоу. Уамашәа иубартә ирҵоит, инаугәаша иҟоуп. Иахьа, саҭамзаат, аусӡбара мҩаԥаагон ауниверситет аҟны ԥсышәала. Иҭакыз даан, ирықәыӡбоз дыҟан, зегьы ыҟан, ԥсышәала ахы инаркны аҵыхәанӡа, сааҭк еиҳаны имҩаԥаагеит убри, убас есымша убас иҟаҳҵоит. Аекономика иазкны, азиндырра иазкны, зегьы ҳара ауниверситет аҿы иҟаҳҵозар, ҳаҟаҵара иаҭахи аҳәынҭқарраҟны? Избанзар, иахьа убранӡа убас ҳаҟоуп, иҳантәа убра, убра ҳаԥсаанӡа, убра ҳтәазароуп зегьы. Ԥсышәа аԥсшәагьы ҳҵаӡом, изҵар зҭахугьы, иҟаҵар зҭахугьы инаҳгаӡом, убри ауп иҳахьыз. Иахьа ҳахәыҷқәа шәымбои, атехнологиа аԥхьаҟа ицеит. Ҳахәыҷқәа ирку иарбан, аҭел ркуп, ихәмаруан. излахәмаруа, Facebook иҭоуп, интернет иҭоуп, ԥсышәала изымцәажәо, убри ҟаҵатәуп иахьа. Убри амҩа ҳанылахьан ҳарҭ, иҟаҵан, ауниверситет аҟны маҷк инаҳгахьан, убри аус аҵыхәанӡа инагӡазар, иахьа ҳусгьы зынӡа имариахон. Иахьа аизарагьы ҳаман убри иадҳәаланы, убри амҩа ҳанымлар иахьа, ахәыҷқәа инааныркыло, иныхәмаруа, ани аурыс хәмаррақәа ракәым, аԥсуа хәмаррақәа иҟаҵаны иаҳзыҟаҵар, убри алагьы имаҷзаргьы ҟалап, аха убри алагьы ҳалагароуп. Абри шиҳәоз еиԥш, амультфильмқәагьы уи ҟаҵатәуп, ахәыҷы ибароуп, иаҳароуп. Абра апроект бзиа ыҟоуп, адунеи ҳәа иҟаҵаны амультикқәа ирызкны, шьымҭанак хәлаанӡа дара рканал ҟало ҳәа. Убас иҟақәоу, иҟазароуп хықәкылатәи апрограммақәа. Ажәакала, амаругақәа рацәоуп. Амаругақәа рацәоуп, апроектқәа рацәаны иҳамоуп, аха миллионк аусура рзын ҳәа иуҭаны, апрограммақәа ахыныргара аҵыхәанӡа аҟаҵара даараӡа иуадаҩуп. Шәа ижәдыруазар ҟалап. Иҭабуп, Ирина Константин-иԥҳа, шәара шәахь исымоуп азҵаара. Иахьатәи аамҭазы ҳметодикақәа рҭагылазаашьа. Издыруада, уагьы ԥсахрақәак алагалатәызар, азнеишьақәа ԥсахтәызар, шәа шәгәаанагара саҳар сҭахуп абри аганахьала, изеиԥшроу ҳҭагылазаашьа? Уи аҵара усхк аҿы ииашан, иахьа аамҭа иақәшәо иара ахатә методикақәа амоуп, абри интерактив методика ҳәа изҿу, избанзар, иахьа ахәыҷқәа дара рхаҭақәагьы, нас, ҳара ҳхәыҷра иеиԥшӡам, дара рхәыҷра ҽакуп, аҽакала аинтерес дурклароуп. Уи аганахьала, уи аметодика насгьы иахьа акәӡам ианцәырҵыз, уи аамҭа ҳәа иахьа, уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь ҳәа. Иара ахархәара, нас абри асовет системаҿы ахархәара амаӡамызт, иаҳа итрадициатәыз методика ани ахархәара змаз, ари интерактивтә аҿы иаҳа ахәыҷы иара иаҳа дурцәажәо, иаҳа дгәаанагара ҳәо, иаҳа дырцыхцыхуа, иаҳа дырлахҿыхуа. Иашоуп, аха уи ҳашколқәа рҿы арҵаҩцәа даара ирацәаҩуп зхы иазырхәо. Уи аганахьала аус зуа даара ирацәаҩуп, са издыруеит, иара иаҳараӡак арҭ арҵаҩцәа, аҿарацәа. Убри салгоит сыхшыҩ. Уи атема, Ира, быххь згеит. Аметодика акәӡам проблема. Аиеи, убрахь сазнеир сҭахын. Иҟоу, ихарҭәаау аԥсуа школ ҳамамоуп. Илаҳҭап. Ихарҭәаау аԥсуа школ ҳамазҭгьы, абри ҳазлацәажәо атема ҟалаӡомызт, иқәгылаӡомызт. Аметодика абриоуп исҳәарц исҭаху, уи Алагаратә классқәа рырҵаҩцәа рыԥсы ҭыхны, 4 шықәса абызшәа дырҵаны ахәбатәи иҿы иннеилак, афбатәи акласс аҿы иԥсуеит. Уа аԥсуа бызшәа. Уи хымԥада абызшәа аҿиарагьы иԥырхагоуп. Ирина Константин-иԥҳа дызлагаз, насгьы аԥхьан иқәшәыргылаз азҵаара ихаҭәааны аҭак ҟаҳамҵаӡац, шьаҿақәас иҟаҵои ҳәа. Иацҵоит. Шьаҿоуп аибашьра ашьҭахь Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны иаԥсыуам ашколқәа аԥсшәа дзырҵо арҵаҩцәа рзыҟаҵара иахьалагаз. Шьаҿоуп еиуеиԥшым афакультетқәа рҟны аҳәынҭқарратә бызшәа маҭәарк аҳасабала зегьы, иарбан хырхарҭазаалакгьы, иарбан сектор, аурыс секторқәа рҿы аԥсшәа ахьырҵо. Шьаҿоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ааигәа акәзаргьы, ҳаԥсуа школқәа реиԥш, егьырҭ ашколқәа зегьы рҟны, ерманцәа рышкол аума, аурысқәа рышкол аума, зехьынџьара класск аҟынтәи ҽа класск ахь ииасуа аҵаҩцәа зегьы аԥсшәа рымҭир ада ԥсыхәа ыҟамкәаны алагала ахьыҟоу. Шьаҿоуп ҳәаны исыԥхьаӡоит, иахьа уажәраанӡа еиуеиԥшым аҵара аминистр имҩаԥнагоз олимпиадақәа иаԥсыуам ашколқәа рҟны иҟоуп аԥсшәа бзиаӡаны издыруа. Убарҭ ахәыҷқәа аԥсуа бызшәеи алитературеи рзыҳәан олимпиада иалахәӡамызт. Експериментк аҳасабала игәаҳҭап иахьынӡазыҟаҵо, ҳаԥсуа хәыҷқәа ирацлабуа хәыҷқәа ыҟоума абызшәа азыҳәан ҳәа иахьыҟаҳҵаз, аҩбатәи ашкол ҳәа ԥхьан зыӡбахә сҳәоз иаурыс школ цқьа, убрантәи аиааира згаз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара рацәаҩуп. Класск аҟны, иаҳҳәап, ажәбатәи акласс аҟны хҩык, ԥшьҩык ахәыҷқәа. Абызшәатә олимпиадоуп. Аԥсуа бызшәа азыҳәан, аурыс школ аҟынтәи аԥсуа бызшәазы олимпиада, ареспубликатә олимпиада аҟны аиааира згақәаз рацәаҩуп. Абарҭ зегьы шьаҿақәоуп, аха абри ашьаҿеи ҳара ҳапроблема аԥсуа бызшәа аиқәырхара еиҿурԥшуазар, ашышкамс ашьаҿақәа иреиԥшны исыԥхьаӡоит, иҵегь еиҳауп иаҭаху. Абраҟа иашан иазгәеиҭеит Беслан Андреи-иԥа, араҟа аметодика мацара азхаӡом. Иахьа ижәбоит шәара адунеи аҟны аглобалтә проблемақәа, аглобалтә ҽыԥсахрақәа рацәаны имҩаԥысуеит. Еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟны аҵара система знапы алаку хәыцуеит. Иахьа ирацәахеит арҵаҩи аҵаҩи рыбжьара абри, ишԥасҳәари, дара рыбжьара аицәыхарара рацәаны иҟалеит, азеилибамкаара цәырҵит. Избан акәзар, иахьатәи ҳхәыҷқәа, абра ԥхьан Баҭал Антип-иԥа ишуҳәаз еиԥш, акомпиутер, апланшет, ателефон ахь иаҳа ииасит. Аробот еиԥш, зҵаарак иуҭар, абна дахәамԥшыкәа идыруазаргьы, абна дахәамԥшыкәа аҭак изымҳәо дҟалеит. Ус анакәха, сара ҿырԥштәык аҳасабала исҳәоит, ааигәа мышқәак раԥхьа Урыстәыла имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аҵаратә салон салахәын, убраҟа хазы имҩаԥысуан аишәагьежь абри азҵаара иалацәажәо. Анс рҳәеит, арс рҳәеит, ателефонқәа рымырхит, иахәаԥшыр азин рырымҭо иҟалеит, аха уи иамыхәаӡеит, уи азҵаара иазымӡбаӡеит. Ус анакәха, иаҭаххеит, ушьҭа абни арҵаҩы хәыҷы дизнеины, иара иаҳа изааигәоу аус ала ирҵара, аметодика аԥшаара. Иахьа уажәраанӡа уигьы ӡбоуп ҳәа уи иҳәартә иҟаӡам, иашьҭоуп есымша абри иаҳа арҵаҩи ахәыҷи еилибакаартә излаҟаҵатәу. Иахьа еиҭахәаԥштәуп ҳәа исыԥхьаӡоит, иаҳҳәап, ҳара арҵаҩцәа злазыҟаҳҵо апрограммагьы. Иахьа ашколи ҳҵараиурҭақәеи хәыҷык еиқәымшәозар, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны иалагеит, Анцәа иџьшьоуп ҳҳәоит, Аԥсны аҭоурых ԥсышәала дырҵара аԥсуа сектор аадыртит, аха ҳара ашкол аҟны ԥсышәала идҳарҵаӡом. Адгәыр Паҭа-иԥа. Агеографиа аԥсуа сектор ҟарҵеит, географиа ашкол аҟны ԥсышәала идҳарҵаӡом. Убарҭ зегьы реиҭагара абра иашаӡоуп, Беслан Андреи-иԥа зхы-џьык ықәызхьоу ауаа дреиуоуп аҵара аминистрра аҟны. Иахьа ахәбатәи акласс аҟынӡа ахәыҷы аԥсшәа иҳәоит ҳәа ушааиуа, ахәбатәи акласс аҟны абри астатистика шьҭыхны уахәаԥшыр, хәба-хәба ҳәа иааиуа ахәыҷы, ԥшьба, хԥа, маҭәарқәак рҿы ҩбахьоугьы убап, абри изыҟало даҽа бызшәак ахь аҵара иахьиасуа ауп. Абри иҳамԥсахыр ԥсыхәа ыҟаӡам. Ашьаҿақәа ҟаҵоуп, еиуеиԥшым амаҭәарқәа абыржәы, ахәбатәи акласс азыҳәан Аԥсны аҭоурых, афбатәигьы ҟаҵоуп, аҭыжьра азыҳәан азырхиара ҳаҿуп, убас даҽа маҭәар, ҽа маҭәар, хәыҷы-хәыҷла абас ашьаҿақәа ҟаҳамҵар, зынӡаск аҭагылазаашьа рацәахоит. Сааҭк инареиҳаны аефир аҿы ҳаҟоуп. Ирина Константин-иԥҳа, шәызлагаз атема иацышәҵар сҭахын, шәгәаанагара. Абри ашкол, аԥсуа школ ҳәа, нас сара уажәы инҭкааны, ус аамҭа егьыҟам, акызаҵәык исҳәарц исҭаху. Абри ауаа убыс ргәы иаанагоит, абри аԥсуа школ анаҳҳәо, аԥсшәа бызшәа мацара ада, уаҳа бызшәак, аҽа бызшәак иаҳа имаҷхо ахархәара ахьызҳарауа, мап, аԥсуа бызшәа, амаҭәарқәа, аԥсышәала иаҳҵо амаҭәарқәа рхыԥхьаӡара ацҵара, уи аԥхьа игылоу дҵоуп. Анаҩсан, иара аурыс бызшәа, уи аурыс бызшәа ара аӡәгьы даԥырхагаӡам, ус азҵаарагьы ықәгылаӡам. Иара анаҩсан аԥсуа бызшәа, аурыс бызшәа анаҩсангьы, избан иара абри англыз, нас хбызшәак, иахьатәи аамҭа шаҳәо убыс ауп, хбызшәак идыруазароуп ауаҩы. Иара англыз бызшәа маҭәарк алоуп, маҭәарк ауп иҟоу. Абри аԥсуа бызшәа, аԥсуа литература имаҭәарк шҳамоу еиԥш, абжьаратә школ аҿы англыз бызшәагьы маҭәарк. Убыс ҳазазымнеири иара англыз бызшәагьы ҽа маҭәарк англыз бызшәала иаҳҵо? Убыс ҩба-хԥа маҭәар, абас инеимда-ааимдо, ԥсышәала далагааит иаҳҳәап Аԥсны аҭоурых ахәбатәи акласс аҿы, ԥсышәала иациҵааит афбатәи акласс аҿы ахәыҷы, нас урысшәала иациҵааит абыжьбатәи акласс, аабатәи акласс, 10-тәи, 11-тәи акласс англыз бызшәала далгааит, ихиркәшааит. Абас инеимда-ааимдо абызшәақәа ахархәара ауаҩы ахы иақәиҭны абызшәақәа, хыбызшәак, ирылшоит зегьы. Ҳара аԥсуаа, сара агәра ганы соуп, аԥсуаа ҳара цәгьала аҟыбаҩ змоу, цәгьала ҳабызшәа ахаҭа шымариам ала егьырҭ абызшәақәа ишьҭаҳкуеит, ишьҭаҳкаауеит. Абри северные народы ирымҳәо, нас абри амилаҭқәа, Сара убас сҳәоит еснагь, амраҵәҟьа, амрагьы ҳара ҳаԥсабара мацарагьы ҳалнаршоит, убри аҩыза аҟыбаҩ ҳамоуп. Убра амра ахьырзымхо аҳәынҭқаррақәа ҳәа срышьҭоуп сара, авитамин D рымаӡам ҳәа. Убарҭ хбызшәак инеиԥшны ирҵозар, ҳара ҳхәыҷқәа роума иахьа иахьысҳау? Ҳхәыҷқәа ҳхаҭа иаҳбоит, ишьҭыркаауеит зегьы, аамҭа итәоу зегь шьҭнаркаауеит, хбызшәакгьы рҵоит, ҳара ииашаны ахырхарҭа ҳзааӡоит. Абар ҳҿаԥхьа аҿырԥштәы, акымкәа, ҩбамкәа, хԥамкәа абызшәақәа здыруа Русҭам, угәаанагарала, ас еиԥш иҟоу апрактика аҭыԥ абанӡамоу, иуадаҩума иара абызшәақәа инеиԥшны ҩба-хԥа бызшәа адырра? Иуеиԥшым атәылақәа рҟны ҳахьахәаԥшуа, иуадаҩӡам убри, иаҳа ибзианы иҟалоит, иара аҵаратә системагьы иаҳа иацлоит, избан акәзар, ахәыҷқәа хԥа, ԥшьба, хәба бызшәа рҵоит, ашколгьы ианалго, ишысҳәаз еиԥш, баша ирҵаӡом, иара абызшәа ицәажәоит, рхы иадырхәоит, нас даргьы аус бзиақәагьы роуеит уи азы, ишысҳәаз еиԥш, абри аахыҵ иҟоу, нхыҵ иҟоу аҳәынҭқаррақәа рҟынтә убра ирацәаны иҟоуп убри еиԥшу аҿырԥштәқәа, аха дара ишыҟарҵо, дара абызшәақәа иҿагылаӡам убарҭ абызшәақәа, рызегьы еицҿакны ирҵоит. Дара абызшәак ала иаҳа ибзианы ирдыруа бызшәала иалагоит аҵара, нас даҽа бызшәак ацырҵоит, даҽа бызшәак ацырҵоит, нас иаҳа-иаҳа иацҵо, ашкол ианалго, ԥшьба-хәба бызшәа рҳәоит, аха дара аҭагылазаашьа роуроуп абри, ишԥасҳәари, иаҳа гармониатә иҟаҵатәуп иара абри асистема, иаҳа иацхраатәу асистема, иаҳа иацхраауа асистема, избан акәзар, знык бызшәак ала иуҵаз, даҽазнык иуҵаӡом, баша иудыруа даҽа бызшәак ахь ииугоит. Иаҳа ахәыҷы, иаҳа афбатәи, ахәбатәи акласс ахь убри аамҭазоуп абызшәақәа ибзианы аҵара даналаго, избан акәзар, иара ихатә бызшәа идыруеит ибзианы, нас егьырҭ абызшәақәа рҟынтә иациҵоит. Нас, издыруеит, аамҭагьы рацәаны иҟаӡам, аха егьырҭ атәылақәа рҟынтә еиуеиԥшым аҿырԥштәқәа ыҟоуп, ҳахәаԥшыргьы ирацәоуп, иара иҟоуп аус зымуазгьы, аус зуазгьы. Аус зымуаз убарҭ рызегьы азакәан мацарала иалагеит, азакәанқәа шьақәдыргылеит, аха ишысҳәаз еиԥш, программа ҳасабала иҟаӡамызт, иара стратегиа ыҟаӡамызт. Егьырҭ, иаҳҳәап, Уельси, Баскии, нас Израили, убраҟа дара ауаа дара рхатә бызшәа рҵозар, ма даҽа бызшәак рҵозар, дара бонус ҳасабала акроуан. Аусурахь иахьнеиуаз, ма даҽак роуан, ма дара рхәыҷқәа аури ашкол ахь ииаргар, дара рхәыҷқәа аԥышәара нарҭоз даҽа балк роуан, ма даҽак, ус ауаа иазхәыцуа ианалага, уи иаҳа ирҵо иалагеит абызшәа, ирҭаххеит абызшәа аҵара. Уи азыҳәан ҳаргьы убарҭ реиуа аҿырԥштәқәа ҳрыхәаԥшны, иаҳа, аиеи, нас иаҳа позитивла иҟалоит, избан акәзар, ҳара ҳбызшәатә ҭагылазаашьа ари аҵарадырра амацара акәӡам, ари аҵаратә зҵаара акәӡамызт, ари социал-лингвист зҵаароуп. Еиуеиԥшым атәылақәа рҟны ишьақәгылоуп аметодикақәа ишыҟаҵатәу, избан акәзар, ахәыҷқәа абызшәа шырҵо, нас рааигәара абызшәа изҳәогьы, рааигәара абызшәа шырҳәогьы. Уи азыҳәан иуеиԥшым ҿырԥштәқәа ыҟоуп, аха ҳара дҳаман абыржәы, издыруеит, аамҭагьы рацәаӡам, дҳаман абра Баск аҟынтә даҳзааин, ара ҩымчыбжь даан експерт, ҩымчыбжь ашьҭахь лара ус исалҳәеит: умгәаан, аха сахьахәаԥшуа, шәара закәан шәымоуп, ҳәынҭқарра шәымоуп, аԥсуаа нхоит, егьырҭахуп аԥсуа бызшәа рҵарц, аха сахьахәаԥшуа, шәара ацәажәара шәаҿуп, лҳәеит. Иҟашәҵо сымбаӡацт, лҳәеит. Акыр сгәы изгәамԥхаӡеит ус ианылҳәа, аха ахәыцра саналага, зны-зынла ҳара ирацәаны гәык-ԥсыкала ҳазнеиуеит ари азҵаара, иаҳдыруеит, ари проблема дууп, аха абри аҟаҵара ҳаналаго, ҳара ҳхаҭала аҽаԥсахра ҳаналам, иаҳгәамԥхаргьы ҟалоит азныказ иалҵо. Аха ҳара ҳхаҭа ҳанҽаҳамԥсахуа. Аиеи, ишысҳәаз еиԥш, аҽаԥсахра ҟаҳамҵар, убри иуадаҩхоит, избан акәзар, ҳара еилаҳкаароуп ари ачынуаа рымацара ракәӡам, ари аҳәынҭқарра амацара ракәӡам, ари Аԥсны иқәынхо ауаажәлар рызегьы, дыԥсуоума, дыԥсуам, рызегьы еилыркаароуп абри ахатә бызшәа аполитика акыр аҳәынҭқарра ус дууп ҳәа иазнеироуп даргьы. Ремарка хәыҷӡак ҟасҵоит. Иарбан хаҭабзиароу, шәага-загас иамои аҵара? Абас ала исҳәоит, ибзиаӡаны ухатәы бызшәа удыруа, даҽа ҩтәым бызшәак удыруа. Абриоуп иреиҳау шәага-загас иҟоу. Аурысгьы атәым бызшәоуп. Аурысгьы ахатәы бызшәа аԥсашәазар, аурыс бызшәа, англыз бызшәа, уи тәым бызшәахоит. Ус ами? Хымԥада. Ибзиаӡаны инҭырҳәцааны уара ухатәы бызшәа удыруа, даҽа ҩ-бызшәак, атәым бызшәақәа удыруа уаныҟала, уара аҵара Аҵара бзиа умоуп ҳәа уԥхьаӡоуп. Аамҭа уатәуп. Аиеи. Абриоуп иахьа ҳарҭ уаҳа ҽакы ҳашьҭармлар. Ҳхатәы бызшәа аԥхьа инаргыланы, нас егьырҭ абызшәақәа. Аԥсны аҳәынҭқарра иахьа убриоуп ҳхықәкы хада. Иури Ҭарашьԥа, иацышәҵарц ишәҭаху абри атемала иааркьаҿны хәыҷык аамҭалагьы. Абри аҵарадырра, аҵара министр акәша-мыкәша аметодикахь ҳаианагоит есымша абызшәатәы анаҳҳәо. Ҳәарас иаҭаху, уа аихьӡарақәагьы ыҟоуп, агхақәагьы рацәаны иҟоуп. Ҳашколқәа узыршхогьы ыҟаӡам, иара аԥсуа школқәагьы. Еиҳарак ақалақь аҟны иҟоу ашколқәагьы. Ақалақь школ аҟны уныбжьалар, иуаҳаӡом аԥсуа бызшәа. Абжьаратәи ашколоума, егьиума, ҳазхәыҽхәаау ашколқәа, дара рҵаҩцәа реизарақәагьы, сара излаздыруа ала, еиҳарак имҩаԥыргоит аурыс бызшәала аԥсуа школ аҟны. Убыс агха рацәагәаны иҟоуп. Сара ақырҭуа школ салгеит хә-класс. Хәышықәса рыла ақырҭшәа ҷҷаҳәа исдырҵеит. Избанда, адиректор убыс дҳаман, ҳаныхәмаруаз, ԥсышәала ҳанцәажәоз уаҳа бызшәа иаҳдыруаз ҳаипҟон. Усҟан ҳарпҟаргьы ауан, иахьа урҭ азин рымаӡам, аха абасала иаҳдырҵеит, мчыла, мчыла иаҳдырҵеит. Ҳара уажәы иахьа ҳхатәы бызшәа ахәыҷы ҳиацәажәар, ҳиеисыр ҟалаӡом, акы иаҳҳәар ҟалаӡом, иани иаби акгьы раҳҳәар ҟалаӡом. Аха еиҭах, сара еиҭах, ҳаианагеит зегьы абри ашкол, аҵара министрра, абри зегьы адҵара. Аԥсҭазаара ахаҭа шьақәҳмыргылакәа, иаԥсуаны ҟалашьа амаӡам. Иахьа шәара шәахәаԥш, аԥсуа школ ҟаҳҵап шәҳәеит, аха аԥсуа школ иҭаҳҵода? 8000 хәыҷы. Егьырҭ зегьы-зегьы аурыс школ иҭоуп. Хыџьара ишаны хәҭа заҵәык ауп аԥсшәа зыдҳарҵо. Излалода, егьырҭ зегьы еиҳахода усҟан? Ҳара Аԥсны иҟоу ашколқәа зегьы ыҟаны аԥсшәа аҵара иазҽыла иахысуазароуп. Аԥсшәа закәанны убыс иҳадаҳкылароуп. Ерман школума, урыс школума, даҽа школума, уи ақырҭуа школ Аԥсны иахьыҟоу зынӡак схы хнархьуеит, ҳаӷацәа рышкол ҟаҵаны иҳамоуп. Уигьы аҳәынҭқарра азҵаароуп, уи аҵарадырра аминистррала иузыӡбаӡом, уи аҳәынҭқарра аполитиказароуп. Уи иара Аԥсны уажә еиҿыркааз абызшәа аполитика акомитетгьы иазыӡбаӡом, уи аҳәынҭқарра иаӡбароуп. Аха ҳара ҳажәлар зегь раԥхьа иқәымгылакәа, ҳчынуаа раԥхьаӡа иҳрыдымгылакәа, аусура иамаҳхароуп ԥсышәала аус ахьырзымуа азыҳәан. Убыс ҟаҳамҵакәа акымзар акгьы алҵӡом. Адҵа рымазароуп зегьы. Абра исызцәырҵуеит азҵаара, ааигәа уамак ҵӡом абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы аԥшьгарала еиҿкаан аԥсуа бызшәа арҵаразы акурсқәа ачынуааи аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәеи рзыҳәан. Аха арҭ акурсқәа иахьатәи аамҭазы ирлахьынҵахаз ҳәа акгьы ҳаздыруам, аусура иацырҵом, мамзаргьы ишалагац иаҟәыҵуа. Иашоуп, иашаны изгәашәҭеит абри. Инеиуа маҷхо иалагеит рҳәеит, аха сара ус сҳәеит, имҩаԥгалатәуп. Избанзар, аҽԥныҳәа ҳарымҭарц азыҳәаны аҭагылазаашьа зегьы ираҳҭароуп, абра ииашаны иҳәеит Русҭам, аҭагылазаашьа ираҳҭароуп ирҵара азыҳәаны, иҭахызар днеиаат, иҭахызар дымнеиаат, аха ҳара ҳара ҳтәы ҟаҳҵароуп. Убри аҭагылазаашьа анраҳамҭа, нас акгьы ҳзыҳәаӡом, избан изышәзымдыруа абызшәа ҳәа. Аҭагылазаашьа раҳҭар, нас ираҳҳәашагьы ҳамоуп. Убри азыҳәаны иахьа иаанымкылаӡакәа иацаҳҵоит анаҩс. Иара абра ҳаилацәажәахьеит, асертификатгьы ҟаҳҵоит. Ауаа аиҩызарақәа ҟаҳҵоит, аиҩызарақәа, избанзар, иҟоуп аиҩызарақәа рацәаны, иҳараку профессионал иоуп азин змоу ачынуаҩ инеира рзылшо. Убранӡа инаҳгароуп. Убри аныҟалалак ашьҭахь ауп ԥсышәалагьы ацәажәара ианыҟало. Убри азыҳәан арҭ иахьагьы уаҵәгьы убри иацаҳҵоит, агәра шәсыргоит ишацаҳҵо, акызаҵәык сызҳәо, администрациақәа зегьы Гагра инаркны Галанӡа ацхыраара ҳарҭароуп, ацхыраара иҳадгылароуп. Убраҟа ауаа наганы иахаҳаргыло, ҟәрышьла акәзаргьы дырбароуп, ҳара иахәҭоу, иақәнаго, рҵага шәҟәума, арҵаҩцәа роума, ареферентцәа роума, зегь ҳаирзаҳԥшаауа. Егьыс иахьынӡаздыруа, акурсқәа хәыда-ԥсадоуп ишымҩаԥысуа. Хәыда-ԥсада. Аилыркаага аҳасабала ишәасҳәарц сҭахуп. Хымԥада, хәыҷӡак иааркьаҿны. Аԥсуа бызшәа здырҵо. 2015 шықәса рзыҳәан убас азҵаара анцәырҵ, аминистррақәа, егьырҭ аилакқәа рҟны аԥсшәа ззымдыруа дырҵаразы акурсқәа аартуп ҳәа, зехьынџьара ашәҟәы сышьҭит, аминистрцәа рыхьӡала, анапхгаҩцәа рыхьӡала, аԥсшәа ззымдыруа ашәусурҭақәа рҟны иҟоу рсиа ҳашәҭ ҳәа. 377-ҩык рсиа иҳарҭеит. Уи ашьҭахь акурсқәа абра ишәҳәон, еиҿкаан, аха зегь ахысыма? Мамоу, зегь ахымсӡеит. Иахысызгьы ирҵама? Мамоу, ирымҵаӡеит. Избан акәзар, ирдыруеит, убри акурсқәа иара иҭахны днеит абыржә иааизгьы, мамзар умнеир уамаҳхуеит ҳәа аӡәгьы азҵаара ықәимыргылаӡеит. Азакәан аус шамуаз рбоит, адепутатцәа аналырхуаз аума, егьи ҽаџьароума, аусурҭа аминистррақәа рахь ианнеиуаз аума, даҽа усҳәарҭак аҿоума, ирзымдыруазаргьы ишырԥырхагам анырба, абри акурсқәа рахьгьы уаҩы дмааиӡеит. Исҳәарц исҭаху уи ауп, аԥсуа бызшәа иазку азакәан аус амуӡеит, убри азыҳәан егьа акурсқәа аауартыргьы, Русҭам иеиԥш ирҵарц зҭаху, зыхдырра ааиз аӡәы днеиуеит, мамзар уаҳа аӡәгьы днеиӡом. Уганахьала ҩажәак иааркьаҿны исҳәоит, Гаграа рԥышәа. Абри адҵа анҳау, сара уи аамҭазы Гагра аус зуан, ҩ-гәыԥк аартын, лыхьӡгьы лыжәлагьы сҳәар сҭахуп, Инна Бенделиани Цандрыԥшьынтә дааны ҩ-гәыԥк аҵыхәанӡа иналгеит. Иара убри акурсқәа иахысыз, иахьа Facebook аҿы аԥсышәала иҩуа ҟалеит. Уаанӡа аԥсышәа рымыҩӡацызт, абри ашкол санҭаз зны сыҩуан ауп акәымзар, уи аахыс сымыҩӡацызт ҳәа зыҩыз дыҟоуп, абра Симон Демерџьиԥа ҳәа дыҟоуп, егьуп аҷкәынцәа, рызегьы Гагра араион ахадараҿ аус зуаз ахада ихаҭыԥуаҩ дналаҵаны, рызегьы убра инаҳгеит. Убарҭ акурсқәа ирылгеит, абыржә урацәажәар ҟажәбыжәқәак рҳәоит, уигьы лҵшәан. Хымԥада, лҵшәоуп. Сшәазҵаауа, шәара шәоуп нас иахьа ачынуаа аганахьала иаҳа аҭак ԥхьықәра зду абри аус азыҳәан. Уара, шәара ишәеиҳабу, уажә нас иҟалап, нас, аԥыза-министр, ма даҽаӡәы дадаагалараха дызусҭада, шәара шәхаҭа шәашшуеит, ҳаус нагӡаӡом ҳәа. Нас изаҳҳәарыда ҳара? Шәара, нас аҵарадырра аминистр ауп еиҭах издаагало ари зегь, сара еиҭах исҳәоит, шәара шәахь зегь ахьдырхо сақәшаҳаҭӡам, уи ахара ҳазегь иҳадуп, аха шәара шәҟынгьы шәыџьбараӡам. Уи издыруеит сара хаҭала уаннеи. Аминистрцәа реилазаараҟны знызаҵәыкгьы ахы инаркны аҵыхәанӡа ԥсышәала аилатәара мҩаԥаҳамгаӡац. Аԥсуаа ҳхаҭақәа ҳмаҷны ҳахьмыӡӷ рацәахуп, аӡәы иаҳаӡом азыҳәан, абни иаҳартә иаҳҳәароуп ҳәа аҽыӡга ҟаҵаны аурысшәала аҳәара ҳалагоит. Излеиҭаҳго ҳамаӡам ҳәа аҽыӡга аныҟаз иҟан, иаахәаны иахьа идыргылахьеит, апарламент аҿгьы иҟоуп уи алшарақәа, аминистрцәа реилазаараҟынгьы иҟоуп, аха ахархәара арҭаӡом. Аӡәы иҳәоит аԥсышәала, егьи днеины ари аурысшәала иҩуп азыҳәан аурысшәала сышәзаԥхьоит ҳәа. Убри азыҳәан, ас иҟалар ҟалаӡом ҳәа зҳәо ауаҩы дыҟамкәан, уи аҵара аминистр уа изҳәаӡом, сара даҽа министрк исызиаҳәаӡом, уара абри ахьуҳәаз азыҳәан усура уамхуп ҳәа. Иара абыржәы азакәан здызкылоз адепутатцәа рҟны заҟаҩ абызшәа зымҳәодаз? Убри аҿгьы ҳаиԥшәахаз. Аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳәа азакәан анрыдыркыло, абызшәа аганахьала илакуп. Абри азҵаара дуҵәҟьа аброуп иахьыҟоу. Аброуп ҳара иҳахьыз иахьа ҳаԥсшәа наҟ инышьҭаҵаны, аурысшәа бзианы иҵаны, ҳалаҽхәаны, ҳаԥсҭазаара аныҟәгара ҳалагеит. Абри ахәаԥшра, уара, ақырҭцәа иҟарҵаз жәдыруа? Уи Шеварднаӡегьы рыҵа иҳәеит ҳәа сыҟоуп, аха аҿаԥақәа рҿаҵаны ҳбызшәа дырӡоит ҳәа Совет ҳәынҭқарраан иқәгылон. Иахьа заԥхьа ҳнеин ҳгылоит. Аԥсуаа аиҳабыра ҳамоуп зегьы-зегь, ну, аӡәык-ҩыџьак рыда зегь аԥсацәоуп уахьнеилакгьы. Адепутатцәа 90% аԥсацәоуп. Ҳаиҳабыра 95% аԥсацәоуп. Нас унеин узларҿагылари аԥсуаа, аԥсуара уҭахӡам ҳәа. Иахьа аԥсуа хдырра ҳмоукәа, иааҳҳәа зегь башоуп. Сара абра ԥхьан ишәҳәаз аҟан, сара ибзиаӡаны издыруеит уара. Амаҭәар ҩбызшәакла иуҵозар, иҵегь иаҳа еиӷьны иуҵо. Иаҳа еиӷьны. Урысшәала дважды два четыре, ԥсышәала ҩынтә ҩба ԥшьба. Абри ҩынтә бызшәакала ианиҳалак ахәыҷы амаҭәар иаҳагьы еиӷьны иҵоит. Уи акы. Аҩбатәи, аԥсуаа аурысшәа рыздырӡом шәышықәса раԥхьа. Иабарҵеи аԥсуаа аурысшәа? Арра ицаны иаауаз рыла аҵара иалагеит. Ҳара ҳҟны арра иахысуа иарбан бызшәоу ирҳәо? Избан акы ҩба ҳәа дзықәгылами, раз, два ҳәа издырҵо? Ара даҽа зҵаарак иахьа исаԥхьон. Ақалақь аизара иахагылоу Ԥилиа ус иҳәон, уара, аргылара ҟаҳҵап Аԥсны иаҳҭилап ауаҭахқәа ҿыц. Азҵаара ари иқәдыргылоит иҵуеи? Ажәакала, иаагап атәымуаа. Уара, 3000-ҩык, 25 шықәса рыла 3000-ҩык ҳашьцәа аагеит. 15 000-ҩык иреиҳамзар, егьырҭ амилаҭ аагахьеит. Хәынтә еиҳаны егьырҭ аагеит. Ҳара абызшәа дырҵара мацарала иаҳзеиқәырхаӡом. Ҳапроблемақәа зегьы ҭҵааны, амзыз ҭҵааны, ишыриашатәу ҟаҵаны, нас ҳара-ҳара ҳаицәымӷхашьаӡакәа, ари уара сара сшахәаз акәӡам изысҳәо. Сара абыржәы исынаҭо абра саан сахьгылоу. Ҳазегьы ҳаԥсадгьыл ҳҭахызар, ҳаԥсуара мыӡырц ҳҭахызар, ани аҵәца ануку, анцәа иумырӡын, аԥсуара ҳәаны, арахь унеины иурӡуазар, уи аԥсуароума? Зегь аԥсуара ҳҿакуп, аԥсуара ҳхашҭны. Убри аҟынтә абра ҳагьеиҿагылароуп. Ҳагьеизгәаароуп, аха ус даҳагӡароуп. Ԥсыхәа ҳамаӡам ҳәа сахәаԥшуеит сара. Ҳара иахьа абри азҵаара иҩышьҭхны Аԥсны аиҳабыра раԥхьагьы иқәыргылатәуп, ас цашьа ҳамаӡам ҳәа. Уи иахьа иҟоугьы, уаҵәы иааиуагьы, зҽырԥсахуагьы зегьы ирдыруазароуп, ҳара ари амҩала баша аурыс ҳәынҭқарра аргылара ҳшаҿу ҳаҟәыҵроуп. Иахьа аԥсуа ҳәынҭқарра аргылара ҳаҿӡам, ԥхьан иаҳҳәеит, аҳәынҭқарра ҳамоуп. Иҳамоуп, аха аԥсуаа рҳәынҭқарра акәӡам. Иури Ҭарашь-иԥа, акәаԥ ықәшәыргылеит иахьатәи ҳаизараҿы. Иҭабуп ҳаизара иалахәыз зегьы, ари атема ефирк, ҩ-ефирк рыла узааҭгылаша, мамзаргьы ари апроблема иуӡбаша ас инеихьшьны иуӡбаша акы акәӡам. Убри аҟынтә сгәыӷуеит, ажәаԥҟа збызшәа зцәыӡыз зегьы ицәыӡит, актуалра еиҳа-еиҳа имаҷхалап ҳәа ҳара ҳтәылаҿы. Иҭабуп еизаз зегьы. Шәара ателехәаԥшраан аус зуа, шәаргьы абра ԥхьан ибзиаӡаны иҳәеит, исырҳәар сҭахӡамызт, аха ҳара абри анаҳҳәо ателехәаԥшраан абри аԥсуа бызшәа аполитика шьҭыҵроуп. Ҳара ҳтелехәаԥшрагьы рыцҳароуп, исымдыруеи, уара. Иҳалшо ҟаҳҵоит. Атәыла ҳәынҭқаррақәа зегьы, ажәлар хәыҷқәагьы Урыстәыла акосмос ахь ицоит, Индонезиа иахыҵәо, ҳара иаҳҳәо, абра иҟаҳҵо, ҳашьцәа абра ирбо ҳзыҟамҵаӡацт. Ҳтелехәаԥшра иагу рацәоуп, уи уагь аҟәрышь аҭахуп, аԥхьан аҟәрышь уҳәон, аҟәрышь иахьынџьара иаҭахуп. Аха аҟәрышь адагьы иааулшо зегь ҟоумҵар, аҟәрышь уҭаны баша утәар, уи аԥхьангьы хәыҷык ара еиҭа аштатқәа аартны ԥыҭҩык имоуп, иҵегь аартра иҭахуп, зегь уи рҭахуп. Аштатқәа рыла акгьы ҟалаӡом. Ҳара ҳаиҿагылароуп, ҳаибаргәаароуп, ҳаус наҳагӡароуп. Иҭабуп идуӡӡаны, иҭабуп еизаз зегьы, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, абри ала иахьатәи ҳдырраҭара хыркәшоуп, иҭабуп иааиуа аԥшьашанӡа. Абзиараз.